totanganire na Yesu orugendo roroko era tokogenda rya iguru enseria ya Nyasaye enkeria ya babui tochengena ntogoke totanganire na Yesu tochengena ntogoke totanganire na Yesu babomi tontomorore sokorone ntomorore tatomi tontomorore mamomi tontomorore banabami tontobarore bairi bai tontobarore basani bai tontobarore abegeni tobarore Yesu mwana Nyasaye ntomorore nero mubaso msanere ntomorore elianere ntomorore enokunere ntomorore ababu ibonsi ntobarore barya bonsi begenete ntobarore ntobarore Takobao emechando tekayo marwaire takobao emechando tekayo chinkedu chikobao barendi babo bakobao obo wenya tibokobao mario gabo takayo marwaire takobao emechando tekayo marwaire takobao emechando tekayo babomi tontomorore sokorone ntomorore tatomi tontomorore mamomi tontomorore banabami tontobarore bairi bai tontobarore basani bai tontobarore abegeni tobarore onyerio kabegenete naitonye chegenire Yesu mwana Nyasaye ntomorore nero mubaso msanere ntomorore elianere ntomorore enokunere ntomorore tobarore barya bonsi begenete tobarore tobarore Bokayo ebibe byonsi mbikobao amakweri nasekererwe amariga takobaroro amakweri nasekererwe amariga takobaroro chintakana nchikobao obo borakati bokobao obo takati bokayo ebibe byonsi mbikobao amakweri nasekererwe amariga takobaroro amakweri nasekererwe amariga
Tako baroro Minton tomorore Sokoro nere tomorore Tato minton tomorore Mamo minton tomorore Balaba minton tomorore Bairi baiton tomorore Masani baiton tomorore Abegeri tomorore Onerio kabegenete Naitone twegerire Yesu mwanu nyasae Tomorore nero mobaso Msanere tomorore Elianere tomorore Enokunere tomorore Ababu ibonsi tomorore Baria bonsi begenete Tomorore Yesu mwanu nyasae Tomorore nero mobaso Msanere tomorore Elianere tomorore Enokunere tomorore Ababu ibonsi tomorore Baria bonsi begenete Tomorore Naigure korwe buku Nainde namanyire Mechande menge mondo Gocha umosalaba Ninde no Bomenyo ubuya Ninyetige enseyembe Mambingia Nitaro moche we dhahabu mambingia Konda mwegende yeso mweka Konda koro wancha kwae Ninyetige enseyembe mambingia I heard from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions, where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Nitaro moche we dhahabu
mambingia onamwegene yesoweku ondakoro wanchakwae inyetige ensembe mambingia gitaro moche bwe dhahabu mambingia onamwegene yesoweku ondakoro wanchakwae inyetige ensembe mambingia. Tomorrow,
ntobarore ntobarore. Chintakana chikobao ubu burakati bokobao ubu takati bokayo ebibe byonsi bikobao amakweri nasekererwe amariga takobaroro amakweri nasekererwe amariga takobaroro. Chintakana chikobao ubu burakati bokobao ubu takati bokayo ebibe byonsi bikobao amakweri nasekererwe amariga takobaroro amakweri nasekererwe amariga takobaroro. Ntomorore sokoronere ntomorore tato minto ntomorore mamo minto ntomorore bana ba minto ntomorore bairi baito ntomorore masani baito ntomorore abegeri ntomorore onyerio kabegenete naito netwegerire Yesu mwana unyasaye ntomorore nero mubaso msanere ntomorore elianere ntomorore enokunere ntomorore ababu ibonsi ntomorore baria bonsi begenete ntomorore ntomorore. Masani baito ntobarore abegeni ntobarore onyerio kabegenete naito netwegerire Yesu mwana unyasaye ntomorore nero mubaso msanere ntomorore elianere ntomorore enokunere ntomorore ababu ibonsi ntobarore baria bonsi begenete ntobarore ntobarore. abamwarorire mwarulibaga elinde n'abandi n'abarabu bacha barigerere
Asante sana kwa wimbo huo mtamu. Amatera ina aratoragania se moyega bumongina kiagara renge umubwata ni bwe kanisa. Ni weto gukwana koro konge imanye dingange gamugara gukwana bona. Ese program ye bono ne kanisa na ndengo sabaturi linde rio tole migwe ama no musombo Nyasaye wetera samalika machana. Kwa hivyo tunawaomba wale ambao waerewi mdomo yetu tutulie tunapoleta neno la faraja kutoka kwa Biblia takatifu. Wali ganinde Pastor Darius Mandere asense yabono abo moyegoyora abo kokoru go pakatwakoli igama ngana yechi nkwana amange ta koba ase program yeito indoji ose naro asenge yo kumwali ganinde karona asabire linda kwa namo na intu asokole mie family na twensi abatuacha tusabe tato mochenu motongi igoronense aya kwalingo urora abo kale na kale eba konesi kobikoiranere aso kwegerera musombo cheri abochere matukonsi abeire moyo oikananda atimokire korwa aso osiwense ekero monene omuyego oyo oragenderere muna gwatura kurwenkendu goika na aso botuko goika mambi twasabira abo munyakirogo efamilia yaye yonsi twayebekira asore ekero tokole migwane ring'ana liao lichenu tatu ito twasabire linyore libagasi chinkoro cheitu erinde riritogosemeri atogendete komenya asubugimo bwebibe kabamo naitwe karo musombo Darius yagokwana amo naitu musesenie nering'ana erio libe lyogoseseni gwokonene ase familia ye na twensi abatuachira twasabire no kwegena nali andaka mange twale gusaba tutaikeri turambaliri twasabire aseri etalia Yesu Kristo maneno ito amen. Pastor karibu Pastor noyomo wabamenyi bekenyoreke agokora emirimo Nyangeti district yokindo. Pastor karibu. Yamano Pastor Selibaga nonya tora sama be asincho umongina bochero tumokire tigamba kwani nga bwairire buya muna Pastor ngalibaga asincho koleto bole muwetera ase kifungo tara soma malika machenu nale goteba nga bochere umongina obeira ase kanisa yegi Adventista kanisa ibencho asama tukale onsi oikachinga kiechiga abo borwaire boko na kumobeka isiko borwaire na ubwa mobeka isiko asenge nchata abwate chinguru chingiya buya aego ikerase kanisa eberete igasama tukalenge buya no alenga ase kanisa ya ibencho kanisa yegi Adventista na beto murayoye ase miaka emenge ange miaka 19 mantara cho inie class kyoborandia yona beto murai no morisia se kanisa iyo abuga se bochere alengo yo mobwa bashirika be kanisa ya ito ya ibencho iyo muna Pastor ateba mirobiri yaye na bera agendigwe ne kanisa asenchira yobotoereru chinkwano chise ko bayibere isato na wakwe ebichaiga amarandia na matera na baroro asenge nchogo sugume nyangi yaye buya sae omulendire omoira matukaya amoire uika chinga kie chiga ancheire nga tigati mokikuru asobosi bwense ime ya Biblia obole mumboro obonge nyasago toa obole mumboro obonga gotoa ime ya malika machenu igoro ya abararire kebunge kemo kebibungo ubikoremia negetabu gyokomanuka gere 14 kebungo kiaye ye 13 tabu gyokomanuka 14
kebungo kiaye 13 Yohana nkurikare ling'ana lyobolemu ase kebungo ekeiga kogesoma ndaso omonwe bw'ekegusii gegoteba ase kebungo 14 elio nkaigwa eliogi likorwa igoro ligoteba likaya mbasesenirie abagokwa korubono bamwegenete omonene nabo omoika agoteba tiga batimoke korwa ase emeremo yabo ekiagera okwama kwogokora kwabo nigo okobatunyana korunyuma eine ebukwegoteba ng'amba sesenirie abagokwa korubono bamwegenete omonene the key word yekebungo ekio ora underline neirigoteba ng'a bamwegenete omonene abantu ngokubare of course asense barara lakini egakwa bunang'o ina libori linene ebukwerege gwatera ekebungo ekio yateba ng'a mbasesenirie abagokwa bamwegenete omonene ekero omonto agokwa omwegenete omonene ebukwege egoteba ng'a amakweri ayo nigara ayo goseneka okonene ekiagera orarire ore nogosemeri koburuoti bwa kare na kare oise komenya ase ense eye okore korwa ase obogima bwa ense eye otamoeti nyasaye ribaga egogwakwa otari nogosemeria lakini aba bakure bamosemeretie omonene ebukwege egoteba ng'a nigo baseseniri mono kebungo kende ngosoma negetabu kia Samuri neregere 116 kebungo kia ya 15 nero nabibwata mang'ana abwate kaine bunayo getabu gia Samuri egere 115 nemo kebungo kiaye negia 15 tigato igumune bukwegoteba kebungo ye 15 gegoteba iga ekera abantu abachenu bomonene kwa amakweri ayo nigare ayeng'encho enene asomonene ekera abantu abachenu bomonene bagokwa amakweri ayo nigare ayeng'encho enene asomonene igo igwete ekiebukweko na gosingatia abwo nogokwa kora asomonene nogokwa kora asomonene oise korara isiko y'omonene gosemeri nkoyo naki ebukwegotebera ng'a bari bakorara bamosemeretie omonene barase omonene amakweri ayo nigara ayeng'encho enene niki gekogera ebukwegoteba ng'a amakweri omwegeni egara ayeng'encho enene ebuku nkorikera ase egetabu kia Yohana 5 ekebungo kiaye negia 28 na 29 Yohana 5 ekebungo gio 28 na 29 Biblia inasema nini? Egegoteba timokumia asaya na kiensango chere ekera abantu bonsi barase chimbera ime baraigwe riogi riaye na barabwo nabasoke bari bare gokora amaya asoko boki ukobogima na bari bare gokora amabe asoko boki gwekina yebukwege goteba ng'aki amakweri tari aromo elio there is resurrection kuna ufufuo wa wafu abantu bakure na baboke lakini muna bago chikoboka ebukwego yateba ng'a nigo baraboke bare chinsemo ibere ensemo yelitang'ani baria bamwegenete nyasaye na baboke asobogima bwa kare na kare nakigekogera ogokukwa mwegeni koro kweng'enche nasosi bwa nyasaye ekiagerere egatimokire ore nogosemeri kobogima bwa kare na kare yamanya gotebe grupu ende ya kabere bari bakorara batamwegenete nyasaye na babokigwe asoko gambigwa igama kweri tari aromo elio amakweri tari aromo elio okoboki unkoro
ko asuko boki wokuo bari begenira omonene bari no gosemerigwa kane na kare tete gosoma ibungo byo moelio bibere kiagera taikorandi tware noko ruoboremu ibungo bibere iga gitabu gyokomanuka 21 fungu lake la 3 na la 4 gitabu gyokomanuka egere 21 kibungo kiaye ya gatatu ne ya kane ya gatatu gegoteba iga nkaigwe riogiri nene rikorwa ase kerogokeria kyobonene rigoteba rora omenyo bwa Nyasaye nigo boramo na mwanya bantu ere namenye amo nabarabwo nababe abantu baye na Nyasaye monyene nabe amo nabarabwo kebungo giakane ere natinye keraririga korwa sama isabo amakweli tako baono nyangake nonya no kweumia gosokorera gosobororo tibiko baroro ekiagera manganeri tangani aikire goeta. There is hope. Ogosemeri nkoro ebukwege gotebinga Yesu munago chikoira naiga elia kabere ekemo kibintago chikorusi ororo kale na kale getabo na makweli amakweli gara ya rusio goika kale na kale getabu kia bangolito gegoteba nga makweli na boli guli boli nga amakweli kayoko bwakwa okole igona tugutue arusigwo goika kale na kale ebukwege goteba nga asensenya kweumingo kobo kulirongo kobororo Nyasaye natotinya marigayo stwarerire korwo omwana omotangani ogasirete bwa Adam okorokwa aperi korwa bwompa komoelio Nyasaye natinya mariga korwa asa maisa abantu baye ntwakera amakwelio kwa erikare na kare elitomenye paradiso ase togo chikobanere goika kare na kare intua ina arotokonia buna barandia na kubatangasira nga Yesu muya koira nare buango naende natosoya senkeria mosemerie asitora chikoba nere goika kare na kare asama kweli ataigo chikoba onye tora mosemerio monene egora asabe egore ekonembe ekone tari yosemeria koranche muitawa monene osemeria monene moi Yesu libaga elinde abe imaso bugima bwao tigo monene aremie familia tiga Nyasaye aremie musangirikano yo monene ochiraiga aserie tari ya Yesu oyoro motorio ito amen Nyasaye ito mochenu ole igoro mono buya mona asingincho yobole mu obonge watoire kurwa samarika machenu watoene keiringa makweli ili tukokoro ka Yesu no yasirie goika kare na kare nande watoene keiringa bonsi abakorara asichimbera na baboke kurende watokurere gotoene keria nga bali bakorara asore na uboka bali nensemo nelibaga asuburuti bwa kare na kare wali totara na chekina tokonye kona chekina kwa babao na torare nsemo yao tole no gosemeria asuburuti bolia abana benkeye baremie abachokoro baremie abamwabochere baremie remie kanisa abairi n'abasani bonsi baremie mochenu umuyego yetu ayobekira asore ora uwa senchera yogo kobonene na kuaregani abange asuburuti bwa kare na kare tuwasabire aselieta lya Kristo Yesu motoria amen. I
amatuka beira amange lakini nende mwabaire mogoika efamilia ya itange nakorete gendo kero naro chaya kyangogete sana abangi nako bagocha aho bari nejiko na ebintu binde mbire naro kibare gokora bono nabo nari kubaira nelinga kuyamono karo montani Moroja ngobuata ande pira ini mweta mu. Wafilipi 3 na tutasoma Wafilipi 3 tutasoma mstari wa 20 na 21. Biblia kwateba muronge ngana kyo bubyale bwaito ni gorogore Korwago naende ntoganyete korwago omonene Yesu Kristo korwago naende ntoganyete kaoranyare gonchora emebere yaito yobo sareku
menye virengele vyonsi bibira senseye. Kwa sababu gani? Hapa sio nyumbani. Tunatarajia mbingu mpya. Akeko mateso yake tunamuona, Mwokozi wetu vile alivyozichukua dhambi zetu, vile alivyozichukua dhambi zetu, alitema mate pale mtini michelezi aliyopata kwa ajili ya dhambi zetu, tukakombolewa kwa ajili ya dhambi zetu, tukakombolewa. Alitema mate pale mtini michelezi aliyopata kwa ajili ya dhambi zetu, tukakombolewa kwa ajili ya dhambi zetu, tukakombolewa.
Ngabo gochere na bwaba abankaga korusi kubale bicha abamba murawa mwabo abasubati na tikamati chai na bwabo anya go wenel takoba to base ko konyorwa akara mu arusiri mulisi omoyo abana babo chere ndubu atinkwa noga hakuna hata moja no ora tegara ligere ligoro ogo cha onya abamu abo mbakwane ti mwana na ndeke ayo kwa ebijayoka igala ro ne bijayoka abago kwa naga no kubwata hotela basi Mulisi, come and pray for us. Haleluya. Yani murocha kinyo malembo no rontete ntoi wana na chimba mai aba tata aba mama na aba geli pochele pole aba geli mata kin mbada chuku moka murega chungi yeso chile kabunya kama sabamu aba kuku bari moka tigato sabe chola nya samu kama chanu na sabe na wacha soe choba mwana nya sai tari waja kwane chita kana chatire ile ga manene tata ikiba konya ile rio manene kango tire mwana ya mtoba chele kabungo baba sirire na mama mtoga asilete amanene ane tabu ajibu gare meleti asereta ya Yesu nyasa magana serito mutolito tabu ajibu ya moja kana yemo bijamale
Yesu. Samaria. Abana bamito. Mwatigaile. Mwatitata. Sameki bunga kama gyoka. Ajibu. Ajibu ya mayoka. Tuyakonya gasa yonda tokole mi abana bamito. Ajibu omuntu. Ajibu igale melati. Sama bwango. Tenena. Asese ya tumezuko kwa ajibu. Tenena. Asese ya usi na alenge omuntu lekoro kwa Ayubu. Asese ya tuko kwa Ayubu ya chalema. Omuntu yuniga alenge omwegenwa. Miyamare. Omuntu igale omwegenwa. Aniga bwate nkole ndabu. Miyamare. Tuyakoje mena kiare. Kolaji achiri. Paka matantane. Abana mwatigala. Mwati Yesu. Abana mwatigala. Mwati tata. Tuyato sabe. Tata nyasama kama chanu. Na sabe na wacha fai chobo mwana nyasai. Fula fama ya mwate na ye kanisa. Tinikonwela manene. Abana batigala. Kabo ya tigala tenkeye. Na bana bamwabo. Sokola chete. Chikola chirega. Na babekire goche sibale. Abana bamwabalega. Na babekire goche sibale. Mali na kimbele tichangwechi. Mali na kimbele tibula fama ngotari. Sula fama na ye kanisa manene. Nyasai. Mwana tato mwana mtoko lete nyange keria. Na mwekile goche asale. Na tira matemu. Na tira okolamu. Bwana alibitata. Eta ya tondi wala no manene. Aba balaka na bago. Chita kane chago. Abana batira baswate batira lete. Babate basate babiya. Mbacha ya choba. Asete ya Yesu. Nyasai. No mugambi olurega. Akana baka bweti na bata bakongu. Nyasai tali wanja kwaye. Amone none. Kwalo wanja kwago. Aba balaka na bago. Abataka na bago. Yesu. Amatala bujichingwa na nchiva. Asereta ya Yesu. Kata kwa nekelia. Tuanda sita ya mwika. Nyasa magana sa mtojo ito. Amen. Yata ni masita le batabari inda pipa albo basnya jogo inda no mo baraka. Ngota ya Yesu. Sida fama ya itore. Mochango to wate. Haleluya. Ate awanga abana bali mwatigara mu mubwati Yesu. Kabisa. Nabonire igo nande nabori korta nga ya Kristo Yesu na obo mabore. Hata nistibwe.
Ana twale koletea umukrak achichata somero muganake wo mosirike ureire kurwa ratora sakanovichi. Karibu. Noetora sama be nane nabakwanire ng'abantu bonse mbiemole. Onoro mugano mwenge w'omongina bochero onteli. Kurwa history buna ajari toko bakago chake kanisa yae. Omongina bochero onteli niga jagete kanisa yae kurwa se kanisa yake awale nero yarenge kanisa yarenge main niga se kiawale sabrokesen ekera nyarto ko bakego change kurkia wala sabrokesen akanyara ko baka ko ira na goche kanisa ibencho akaba buno mongi no mosemia asenga kie yayonsi ko ikachinga kijenge mwaka 2010 kuruga iga omongi na bochero onteli unarenge buno mosemia se kanisa agachaka kuigubo basa maisae ekera ko baka gukora kuri ko kagerata nyara ko baka goche kanisa igemeremo yaye gatenenera bukuru 2010 elia lengo kora se kanisa goikabuna ira nago cha senka asenge ncho burwaire goikachinga kichiga chaye buna anyarite ko baga korara nande buna litu kulia lera nyare ko baga ko enuguga oino ro mugano mwenge umungi na bochero onteli kulingana muna chagete historia kanisa nande buna lengo mosengwe kanisa mbiemo ekere kurubuna lenge kanisa 2002 nali abatise tu asere Chester 2002 tarehe 16 mwezi wa Diza akaba asere Chester ale namba 5 uno mongina bwe kanisa asere Chester getabu wika 2010 ekera chagete ko igobe go gusira kwa yo kolero iga se miaka nyara ko baka gukora ase kanisa 21 kurwa chagete ubugima bwawe mbiemo Chire michanda na makwari omanene enerache oteri hara totemoke enseye diye chire michanda na makwari omanene enerache oteri hara totemoke enseye diye chire michanda na makwari omanene Kitiga totige bibe biria tugwaterete obotuko n'umugaso erio kamocha anyore toyange oteka kamocha anyore toyange oteka totige bibe biria tugwaterete obotuko n'umugaso erio kamocha anyore toyange Timo
kore wa mwigango chare yarokire ogocha kwa manene nange kore wa mwigango chare
mbuyamo asinga nchogotera obaye enchire ndionsia abe umwano abe iso abe nyo igo nchugwete kusia nchugosia mwezi pi kiagara bana bagara tatule gaiga sasa ekarumogo jatali omo kwana ekarumogo jatali omo kwana mwe manyete ni chugwete kusia sasa ayuli kuruche ebicha kero mwa krento maite gento tokora mwes bali mu baso bo mongo minto boche mogo kora ni maite ngang tokora okay gona ataka kora to morisio yo minto zimwe magando chosa bere familia ya Vaisaransa basari utigana uko tusabe omochenu oyo rese nkayo bonene bagani bachire gotoye ngora bakonye ne kartura gendere uchimoino bwatana naitwa secretary eso yoro mori wensi sabe mukyo koboko iga mukyo bagani ba minto koboko na inu mwa bayimoke dirende moko baliga libosa biya mono ikaransa lakini bali chikore na inu ngora ramole chisa mojile na itu ntogo chenji toto gande ntekende abaibuli bayo nyabaro abaibuli baye bali bakoroka umongino yo minto umanyete ngora abaibuli mbayo ngoje tulitwara nyora ngamura banene kara abaibuli baruro mumurata yo gutigara kwa manene bwe familia okwera ni bari omugaka ni chuko cyo gusyaga bana kai sasa na biokol airinda watu wale matena katono yo mwarwa sasa aba ninjuwa no bali mongegesa kweke muno yakire tega rusi wange bicha tuwashumete ngani nwa baiboli sawa sariuti yangu kake asenjera ya bene igese ngenjonga abamba ngamuna na baiboli ntwala kwa yo makwane ngane elimu wona sobwenge abantu abo monene chingongo nyekese nabakwani mbya muri mwesi mbya muri naende oto kwana ni esenge njonekerero karabantu mbaga kwana ni karabante kereba ariko genda amatanga mbaga isaransi igo barago isaransi naende no nyachinjira barenge chinjira chingao kulenderero nekerero njasa mari etankuru kuyose bumbiro oyo bwochoki enkeri ni jendoro monene asobwenge bono go ni jengo bwati boche abana bali batigaire kamoranje mubwati ekanisa nero butamero bweito ekanisa nero mubondo ito ekanisa neregerete tokwa yana onye tari ekanisa kango bantu abambaisa ranse tiga chikwaye chigo tera igoro ekanisa arenge ekanisa onye ata arenge ekanisa kanga kwaye chincheyo omonene abakwe naende musese ni kwasomo nene ninje nintoregete Yesu nero bugima bwane nero gerete ko yana musese ni kwasomo nene yamana semechi bono nkwanda tuli naenda abantu bande umuro buli matenga ngolego abamwabo yani bali bali ko komongino yo minto ngaki muswati yo minto ko ruga ali so abana baswati bamwabo ni chune ni mwezi pi Tito
kitata chokutahirenga igoro moko mutambe igoro muchingo mutambe toko banongororo nimbi nogatera amatera ibaba richi senge baminto nogatera amatera ibaba richi senge baminto nogatera amatera Soirase ekebindi kiabana benke eko watiga Margaret inchuga iga na bali mwacha kwa Margaret abana ba Margaret masiku ni chumutenenega akirende mogo kirei una Margaret ana gocha Margaret hotel inchuga ni familia yao yose paka bali mwacha se Margaret ronga madaya yange abalinga ne moiga arwo bia bana abaraya senge chiri baga nchengo genda na matanga ndali chisubuta omongi na tigati mukebuya nchenda glass noyo moracha igandi nkande umusani nali kwenkeye ontomira bese nkeigaga efamily ko nyakolera that's why natenena mukwane umusani uli akoro kwa umushimwa Robert Mairura umu America so bonya marambe mata nande Robert Garo munyaramba watebirenga abaire bari mwete arunya marambe tabugiranga rugorawo kanga no yesa akorere to botongi polesa marendererio nande Robert naba chete watebire mwere buya mirane ya momoe amagoro 2027 bia asa ya makasi ngecheli baga nyasa barende watumire 1000 elfu moja kule bekande sani gari nande tatumya kama tangande Robert mubekero buya atokonye 2027 ya monendo ho mokiama bako iburo Margaret somo sikomo tuake abantu bakorore
Margaret sukamutuga na abane family sukamutu Margaret sukamutu asini sukamutu yego suka babali family ya sukawo chake baba sukarugo rake abana bubareta engora bacha ku Margaret mukyo koboko igoro iga Moses niwe mono Margaret umintu ikaransa okay sukamutu Chen sukamutu ne family yani sukamutu wake okay akaramu akole na mwata na mwakoli akakibiche chikire igo nero remembrance onja kuja kuligeri unga bamba chite okay mokia kwa bako igoro igo mwa ba mintu ali mwachire ko achini pole na imu musangere ende mwemoki esije to bwaga no okwana mwangire kuligeri abageni bachire ko leta pole kuya waisiki okay twakire step bende ko bwati keva injune familia yao na bwana yarogire Samuel Nchua keba koranga wageni chire bale okay Nchua yaro na obia ikai no utaka ko ngita no kore kyo korare no obire tena family ya Samuel Nchuma ega okose ne elia tali anengora muruka mo buganga ne elia kara lito batera Nchua bali mwacha kurusobo so Bires Nchua balimwacha Nchua iga balimwaleta Bires ingora Nchua mwesipi mamo mwabo bakoyoye kiango Nchua tenena inwa abande tibabaronda mutu tenena bekira inyabo Wanang kuwa ba ke bichai Nebange suka keyo mwa tantan suka ngo inu suka ko chari me suka nge chiro barake abajire evu come in front inchu bano bojo bosia bagani abana bakorega shingia sana nande mwezi mubwata akini aba walijaribu sana pia saba konye wono keba suka bosigana alafu Rob tumakorra kon aigo wanines kwa wene ayanta atanantu na ba mu rara manno ne tu ajire temu ense akoba yo koraka koba kiroli akoba yo korete yarare Yesu mwana kabo watu mwana ne Yesu ne familia yengima twabegire sama okao gakogera gukukora kunkororo Yesu nani tatwege nenga makweli na roro abatorega igaboni gachinse chitororo isenyange yakora yo moiso ntororege kege kana toko gendo maneno ne tuirani muna tuacha na ndo tuirani buya twasabire twege ne tinga bwato igure se yo bora ibwano mwana 60 motori icho Yamuna salansa omwana oli ana Marisera Nchua ngo nabali bacha ko kuyi Marisera asale kai baba tigire birogo byoka onye mwakorire mwato tebiele tolenga omorishe kurwari mokoro baino ngayal onyoro morishe kur mokoro baino urituare nkoma okay na koire karaba ko kora iga mosari tendio sa onye mwakore matotebe kiagaro morishe sabe sasa umulisi wana sabu kusabe
tata nyasaye omwana n'omwika asekereke twere n'engambu ya mono mbuya mono ndi mbuya mono kiaro ri tata na mbuya mono ndi mbuya mono kiara gwatoire omwana kalit kuria ego nigo twachire buna abana bao twire gwe twabanene bwao kubwa mono twokubona koranje litangani twabura twachire mu mjeno kana kwa otororera amabera ikiagara birete ni gato siongorokaine ase injo gutanga tukurikania ase biranga bigeito otoro kali kirukani kwao ende karoto meta asobo iko bwense tukora yara maya no nyamba li bachire ubika no kugani kwao ate karaba gotorora bakorora aikiara to kora makorara maya kasaye tororera amabera wa mono ase injo gocha asaba mintu banyale ko bagusiririrwa noyo mwabo uyoro moibori na ndoro mwancho nyasaye nigo twankoreta oboremu abonene bokorwa asore elindo baremie na ndo bagosemeria nga gwetani embera obugima mboro ekiagera na bwachiete gotorose torosingere cheito tubwata namo naye elinde tata nyasaye kerogo cheria kabere otwarigania segerokio kio bonene tuonjokana noro togoterango monene naye tuakanyete elinde toire ngatoenda nkagutimoka nekero abande ba minto kero kende bachire mu mjeno kani kwao nyasaye na baro tuyango sa kura nchoba kune elinde bamanya ngali kweli ngocha lire ubwa mona kero likweli ligocha bebolinga neto kane twagwatanira mona tata nyasaye inde kero bere boli banyorenga kero kende bachire bugeka no kani kwao mbao nchoke na kona chebi na byabo buronge elinde babwatana mona abande bana chire beli tangani oko kona chokuya togenda nkagutimoka tata kerogocheria kabiri ona abageni bachira ase nkeya na abekira soko boko kwao abo igona intutensia so bwama abo twabekirwa ase amawaka abo n'abasomba bao kero tokora chingondi chiago chia ase nka yao tatu tokune ende totwale birenge libya mbuya mone kiaro ra karo moyegoyo obwenera ase obosibwao elinde kero tokoruga igatoka na chinka cheito na abatoko batiga iga tobatige no morembo ento togenda no morembe wike karatora ike buya kiara enyangiera era buya iskone ba ko bigotigalere nsiyama gusukamo lito amen esa nchwango na ba minto bali bacha ukuye esta nchwango itabusia umwana wakala koja buye kanga kimwabaye kai apa pano korana ba aira banga mono mono ngaingo ja kubeke tiki boje kamo betiando tara kai na mbengi ye kabisa na ule mwana na atombe tu sana ebi jatoko baka gojimara kwa okay ono na manyiro ngonye mtela to anda toko keye bitugo jansi tikatoka na mine uniform weru amana ndo mpata mwisi ni chwa sawa naye ichwa sawa yasa boko nene masa sare mongena waba igas tiko era sinjira chiao yasa to ngo kabonsa turega tu faifu me chinjira cheto to minyata mna wana wao ene mambie magero jaso boko wense nyanturango swaso bumuta kwera para wa mtu akire mabe yasa to au klase ore bare me kegero ro mare ngweken atwese tu arga na so bumuwa kare na kare kwangu sa weta se de tosta mutore dia mono saran saratu dia daro de na bok
Oina amanyire ngamba bwata maiga kinirende kumukwani muri chiesa ega kumukwani muri chiesa nande kera atoke chinga kinchire korengia ngano mogani ale sana ntuli kichiesa ndo tomwali baba yona ale kuchiko sabese ngencho gaki na bante bingamba kiro montakwa lieta liyo kwego na kuchali aja gaki na nyakara bose kubugari bunde gamana mu akorre na tu arro bose mu akito gokora gaki elieta gano besana ikyo Marieta ni Charles Bara Karukalungu wa mwako yonteli gale tata semu mwana bia mono mwana ne mbia mono Ejeta Ungeni Ibrahim oyo Michael Elizabeth no Alenka abanjwa manebu akire Marieta ngurku Paulo Mugira Magembe kauru no yo mintu amba ko bwana abakwaniriye abamintu no turasama be Moses Nyamancha urubencho Yunes ni tumwa to yiwala literate asendu yano omoneno okwonaga na abakwaniri mwensi mbia more sa Marieta Moimbo Nyamancha niche mbwete Malembe Junes yoro nyatien. Thank you very much Wanyakaro. I'm standing as kwa niaba ya ndugu yane ya Siliti na Rekobwati nere bwato mwisiko makeo kuruku Margaret Ontel. So nabona kumyali tanganinga toliko baliko wana istina way but semo yane na okunyabuto badire ndeki ya sana yako gara na watu acha kuruga tatamanyi. So onko bakerambia mono ngiri bageli aso waka pole aso muchibo mu waka Ontel bwensi moko kefa tomu na bande bonsipi na banyaruka bonsipi pole sana so siru no mongi no mino mwanjwa Marieta nguru ku Moses ndo bontingana ku Kineni. Thank you very much and may God bless you. Pia mono Jenkro Jameson Tuka Wanere Nyakembene Jembwat Marcel Ibu mong na bache no mga konteli na enko ira chinga kichiga wakira bali bonso baikire senyangi yo mongina yo moelio kubagira ngambia mono zogocha kwino nganya ole mutatu kaga igarero na bayarenge ko bali tukulinde likonsana ge kogera oise ko banga gwatwalire nyangi abantu mbaba se ko babago chororo na borora abe ko tanta na chintira chire yawo mbia mono mwezi kimoko irana moirane na Nyasaye abago tigaraga iga abareve familia yonsi na inue motigara na Nyasaye abakoyo ne bonspin including my wife abage ire pole asogo sirio mongina mugaga tare ngororo na yete bo moelio poko nyura sino gento kende semo ya na rota yoga iga maina iga bwatira ninguki kazi Nairobi otemangango chare lakini omonya no mukani libaga oteba igo bago cha mambi igo mambi nande na botura ira na goja nere kwa niaba yake ni familia yae na rure pole yae na boy golende to oteba ngatika tutiko bole moso muchio aiga sema yande na roro to go enda with that protocol lo nere nkubwatia arwe ngane yemo go roro sema yande nero monene gaiga akla onende na bo na intuko nya tu akumiringa ki no to kusira kujimaiga na intuwe. Asante sana mbia mama njitimba kayanda kwane isae no muya akolira yaiga airire uyu twangite muno itanganda tebi abana bayo bari kinyeruka batigaire kiria batebeti mukibwate kagitinga na barangereti China ronda baganerie mokore tasamarie tangurukwa Alice Mamenda Simeon mama gakorukwa umunyuri akoruku Yosebia Nyanchama mwaka magemba koruku ngota marita mangsa biema
abantu bamintu abagaka bali abakoro n'abangina bali abakoro babwate emyaka 70 ujuma 80 nje nakiri maminje yo bateria abantu ngaki biyamuri bobe biyangaki biyateyo nari kwa bole kusikira bakabuna tere emyaka bali batebaiga aya naraba leta gaiga na nje tebenga narandende ngeko timba kwaneti aya enandende nigire gento kyo kumya mamuri oraira ali mwenu inchama tukonzi nanyo mbete kwa mwaka 85 tanda ngeti tiu kunganya buto igale konda ngaye ntata no muntu benge ncha sinde tingo kubwata kuboko paka munara galiga igale kondo katata era twakwana komo uli na gitari agantebiga tata naira ni nyasaye bia mono asama tukaya mentire na ende wetania tinko manyege gochikoba konde kenene na ndio manenga bia mono inga kota na jeteki na nasa ko direki amokonye ko au ninga ne kuane ango kuana mo na biro kente tinko salia aba mo mo were mutakana batia bana pati gai aba ko yone keba yon ko rangai boro mwango to mugare ngwaraki enke ye ko genda roche keba na kwa nyere roche enke ye tinni mo ntela ntigete ekero gyo nteri benjuralia orta na uwe sarasa keba kora anche utiru sarasa o mane wa magacho mo ntela le mane wa magacho ko chiga tingo te piringana eki akabe aba ko yona basubati mujimo boria bangina bagatu babate bina baka bali baba iguteke gusieke ochire mbera timokaga naira nere masosura nyaligi nambiro chiaro kabi sema goreki nyawari moni weta bagaka bangina moni wa kinamini abakoyo ni mujimo boria aba ochire tayo limware kogosa otebe ngaga buone mwaro mwiringa wana moja watinege tunualia aya linet yo kwangozera aya pile si kwangozera mubwatane bondelia muna tochera rara tabwata ni bina baibuli ba mabako tato igara wate ale tuloji aseke gusi mukamu murumu abo igara kumurangali mama yumo bete ngako kurange mukamu murumu ni mama na masikanye igoro sana torwani leto mongera bako astuare konyara kile ya madi ya rwanda lakini nyasana na mwirite na tebile mbe mara singi yeri na indende igwa kora neka kwa turangelia turangete bacho ko rwabujere mumanye ngakibo jera bwata bacho ko 500 mbia mama mbia mono yana so ngwa dindi raisi ga so kwebebi mwana oyo nya lieta mate tusangete lieta lakini rende okorera maya na bonsi abana abasokorumane abana ba muri siarasa rusi na rinet baiche na barabuna abasani bali bande baba manyete na ende bache ko bapora tafadhali kuja bambele abana na bange sana barumuchia bali bantu bali bake baba ni jugo ta motoko ayo mwana uli rinet yali bali barambasani bo mwana oyo babana babachukuru bana na ino na omogo chaki agara murusira ni webje asavare chikocha iga abantu bali kuruma ikarari nyamarambe mwanga ate umwana oyo nera bonora nchukota nchiwango nchukota biye nchukota mobe biye ga moro turusi gobicha
biamono baba na go krimbia sa na role mubata tena kuraten ona gani oyo muntu Richard Sabiranga wa minta wa Richard Mugira basabango omatenu mwachenu tata Nyasaye obwanchani nobaneno bwao buyamana asenge ncho tuanchite kuna abana bao ande buyamana asenge ncho gwatolendire kurwasa makongu yechinge nchawa kweka gwato ikiringa kechi ijere lyo monene makongu abaira asenge yega muno yo minto bochero ralire ayenko amanyete karare kora no kwale ona eno nayo nganyete nga kiararite abana aba batigaira asenge jiga enkeye tata Nyasaye abana baitu na bacho kura baigana baro baraiga otware go sabura mbroko bako kwao kwabene elinde obakune ase chinkorchabo elinde onyare koreta liberera na ba minta bakira barure kinsema wao obwantani bwa baretire senge joja gwakiro mungindo yo minto okwa eli kwa moelio tata Nyasaye buno obwantani bwa baretire mbiamono ekarona andi bakoirana abakogenda n'ekigali oigona abakogenda n'amaguru obarae kiroyomo omoikia senka ya ebuya oti obatichere bitongo nebetukura nenkeye igekere gotigara Nyasaye abana bagotigara senke Nyasaye omaraika bao babe nabo bagotinna senke gamatukonsi barenda abana abaiga ikakara koirania buruti wao okwaro gosaba kwane kana sabire se amanyiga Yesu yuru muturi mwacha kuyi omwana oyo Elizabeth na bali barabasane bae babene ni chubango kera tisa toko minute biamono bakira bansi boli robera bicheka kurusi gwende nalio nalio tukale kwenye kuinyoru ngimo kwa ucha motu agenda ucha robera ngo motu ndio ucha kai na agokire kabisa abana banarudenga nabo bakaro setibuli amangana abo buya ekaroba ko dokere na narude ngo muntu rutia nabona ga ningo sabere familia kiagara nimanye tengali ya no bwat rutia sabe omoto ngita tata Nyasaye tore iguru twali bakire tali ona ko bonekera kwa weneire ra abana ba bakasa banene bachira senke ya senge chukura kumongina baba tata Nyasaye ito nakiyara ko byakera yo muito yo chira to chiochi mioyo ni mwetu eru Nyasaye to tuonjeria kara weito ko be kyagera nto makwiri na to ganyete mambie ya montorare buna baba ararire asenge nje itu bebekanga asenge chukura ya kabere nari basaba maneno no bare mubwa wisa na senke ya senjera ya bene asa abana bomongina na bachokoro na bamwe abakwa uchumura bono konye musangirika no mugimekero urarwa Yesu bakonye barakero yo maika senka yayo biya nakugo saba weito insama ya Kristo mabori ito biamon kolenge na kore rabu tatige ntonkera narulia Digimba mbia mwana seri baga awami ntono atore nyangi yo moelio yo mongera baba ti program karunga rangora tigato kwana nditota na ntwara to bwanja ni omochi uyu okoboko iga no morembe bwo monene
ogenda no mungina atorarere biya igona abana bae bari banja no bwanja nimbo kyoko boko amina nyasaye rabuna banjiri na inche tiganyire dagikeye igeyemo ndeta magombane chama ni oganje iria abantu bari baminto bangega bate nintu to akwebicha Madam Marisera n'abantu bamino bonsi Mary n'abande nintu to akwebicha iga wango cha utrenda inche bieka bari mu bari kenyora bari mu bonsipi abari mu baito bonsipi omogino okwana mu maete insara nyanyo mu director gusi mwalimu sako kuruma choge borabu inaye kwa macha gochaga mwana olinga yachi mwana oliona okora na tiba mbia mono bari mu bamintona bachire nintu tegatobwa twebicha ntu achete koderesia bari mu baminto mana arone rumura yo mugoro gusi mwalimu sako bange mbia mono na barayi bandonya baengai twa twebicha ye moiga program yero karungora imo kuga ngo igumura masakara mbia mona sogocha mbia mona mbia mona sogoto wachira ikechibere tolere onu pia vya bali mu abonsi bachirega koleta magomba ya se familia ya ito tuwatebire buna pole abakoyone mogire marasi n'abandi bonsi nemereri asoma nere nyasaye tigatubira nderio monere nyasaye naki imbia mono aseke ewa kya baba wato ete ama tukaya amanyironsi pi otokoira nerimbia mono abana bali bo mungina tigakorera iraneri nyasaye naki imbia mono nyasaye asimama wato ete otoretire pakachinga kiechi nyasaye no arenge imwarwanirete buya lakini agateba buna bono ya ikiro mwerio ari asena abarendire na abaikiri tiganti mogenderere igogwe ikabuto atayomona nyasaye imbia mono nyasaye imbia mono na ende imbia mono aseke ukyo mungu utumukire tata na tumugite mai gake na abandi lakini bono gano to aikeki komo nyasaye no arenge demereri ase chinchira chonse aba oborem no gosemeri bono semeri guchibusio ntwangiro murayo yo mobieka eri etari kwa no murayo dio mukoro gusi mwalimu sako to chobera na ikabugira ngo mwana nabuguti nanje tigantebe pole somo ina bucherura wami ntona nchemba krembi amono asinge chocolate ama pinki timbu acha mangenda kwana mbiamo mbara abacha kwa nyapa ya Marisera abantu baengega kamuranche chairman ga kitongita abantu no bari nyamagana mangi kwana idita riko na udapo manna bako asante sana mnante birigo na request ili tali ko bari kwana babiri bukagaki nanje mai kwana mata mu chaki ili tali uka Maria Tanja Kinyonyani wa mtoka na Marisera asisikuru gorokio was primary na kwa nimbi ya mwezi njasa Maria Tanja sfinjende kwa wali asante sana abari muntu maite sa mari ga kitore mereri esa Marieta ntani iliyo nyinkwa oyo keirende nkambo tabali mumbwali na ambo tabali ninkande ochakirega ali ga buchimoino igotire pakanya imera igoro ninkande nonye tole mumbwali mwana bako ige twacha nchendo munyakirogo bwabali mbaisiti wekanga woti igorende muna na chira Marisera mbo ikanga bwoye na ndene wabasomi igaba ari mbabo ikanga mbantuma no tuli na mata muchaki twacha kuba represent igaba aki togo sabana twaira ni nambuya kwa niapa y'abantu musauti mugirango ntubwata barayi baito ndoche mbaraika esenge junaika amune chairman yabo ikanga abandi batraika ngote Marisera ngakia barayi baito nchira bale borocha sana atambi na nchimba ngona ikirega igono turama nabu ngokwana tulipata kulingana mune program ya itako genda. Thank you.
tiga tu sawe. Mana tata nyasai tu acara sobo sukua utu kubaka na kogotoge. Pia mana seke ewa kimungu na buchiru inga sinki. Unachi to mana ne no manyete bao bolemu ase chinchera chons. Na sabi luitera siri tara Yesu Kristo muturi itu. Amen. Aye baba chairman. Ewelo feiri abalimu. Nchegutinaga nkurukudan kano bunenga Madam Alisela mi welfare nere tole nere welfare nya community teachers welfare inche the secretary bantuma asuria bange babo ba kora chigasia dete kwiringa nere mo bate family pole ne baba ne bayo na ikwera sa Madam Alisela no tole welfare asige se family pole abutuanga ni Wabarusi wakoranire benjana karatus kagocha hivi walisi walibai benjana karatus kama mtu asinini aba nabwo umusirikio yaraire inse ya kiawali wanasubira na mayo mulisi oyomo atusabere tusabe omuya tata nyasaye muri kumajanu byamana asinju watura kurasimambi atwitirase inkiyiga inyasaye muyigo yugo mungena bochero ngandrete ni ore kenyori ngana intini tukweli montorare tuyarega ni asinginchi ayu ono turaye tuensi asubu amo katunya katu kurumego neka turena asichinga kitu ikibinya sa ntoko baka na kwira ngambi yawana na kuosa wana kuiga na setres motoria amen ya mono agente kente tu kirani kisama skan kabisa wochase mokundekani ya mono pastor Bill a pastor wichi kanisa chionsi nyole no mofadha nyorole maiga asomusangire kano to amuri organize bishops baraiga ni nchubocha ilindi na introduce kwa malengali
turuoto tige programu igendere mbia mwana pastor singing chuocha tima etiko sikwarusiri tosaba bwana na Nyasaye itomuya tatabo kumya twakobakira sengencheri tukeli lyalero twakira sengenche nyangi yomongina mamoto tanga na ile Nyasaye bia mwana sengenche kanisa ya Nyasaye itona babwatani na bonsi Nyasaye itamo n'abana baye twamanyira takwete uno moriri gakwo komanyete asego Nyasaye itonare negetari asobosi bwao seigo bona Nyasaye itabana baye bakobatigaire barende nando bakonye paka chinga kitiri Nyasaye itokorera ne boroti bo bakwasega nchemeremo yawo Nyasaye ito kaniseri ya Nyasaye itogendera ko beka chinguru wetra sega nchokorara komongina abagina barona bagaka batenene bokongu barare bakomanyete togwa sonse kera sonkonyarore me amabera Kristo Yesu oromo borito amen. Mogimoyo wenge karatiga akionya na tera baba ngino mwana toigwe timana bale ocha kosaroli mogimoyo wenge bunali toliko wa matu konko erale maveran ko erale obeange Yesu gakorangeria obeange Tata Nyasaye kwana kona iwe burera ababyasore na kugosaba Yesu oyoromo torio ito twasenke asenke nchiyeli nganarira sege tabu ya Isaya 40 ekebunga kamo ngori basika inene buku remia abantu bane remia abantu bane nabonya sawa inatebire haleluya nakiako tuacha erinde tamye family omongena tobatebi ngomongena otimokire abatobugate sira ya makweri nintu abatore moyo tobatebi ngagoetani embera obogima bwakara na karembo karatanga ki mboro ninkigako gara tuacha ko baremia ayu komena nyeke bunge kemo biblia batanga mwanya abantu okubura no mokungu amatuka yanga kiangana erinde Daudi ya Roma ya bateba 90 verse 12 Psalms na Daudi ya rada Bona Daudi atabanga senga njo tuwa manyanga makaito na minge bona tuoro kera litomanyo bwenge bwobogi mabwaito erinde chinkoro cheito chibeno bongaini haleluya naye gokabenseye sabo bongaini boko rugoro taima ngano bwenseye tochie tikerazi kende kiarenge kenene iho lakini bongaini bwanya sae bongaini boli mwoko ibora ni wa boli omonene ngomonene ingachi semino bongaini chio kamenye enseye aserie talia Yesu na kia kara Yesu gwetera siona agotebanga mbasese niri abago kwa korobono bamwegene to monene batige batimoke ekiagera gokora kwa bonga kigogokora roko batunyana bonae kwana kurebo lina ki irabana akubuna bochera akure ngoko akwangenjo kikora antunyane omaye to gokora kora gotunyane nembweri omenyerete igonya koromorogi ngokora kikora gotunyane anya koromo ibirende ayege ntokeria manyarata amarebi arangi kera mutunyane anena kioma atabantu bari besa ipa bakolika buyango orwani resegie ngiya okorire gentoki bano okuminga muno oyo ngayarwa narende naende no baminto gati no mogoko moita oyo ngana ende nagacherwe gutwa ngana ende tarinje buweka mbari ko kina bari kanga tari era buweka na barebi bande nande badanga na bari na ande iri akyo monto mogoko itire onde iri abantu amto naye kure moyo rosia matanga manyango moerio amakweri arona teki
ekero ande Biblia goteba ng'ekero igore goika abantu toko bachinse amoibere abamamba bokihugo cy'obogima bwa kare na kare n'abandi ogosira kwariri bona bari barakwime ya Kristo nabo barakwana mangana kubwatia Isaya 25 verse 8 and 9 Isaya okay 25 verse 8 and 9 Omonene Nyasaye nasiria makweli goika kare na kare natinya mariga korwasa maisa abantu bonse nasirio gochayo kwa abantu baye korwasa ense yonse na romana natebire kianda bona seri tukerio imba tebe iga rora oyo nere Nyasaye oito oyo nere twakaganyire elinda nyare gototoria oyo nere omonene twakaganyire tigatogoke na gochenga ekiagero otorete irogotoreka aseria taria Yesu abatabe ime ya Kristo mangana kibara kwane Revelation no komanuka isane amo chakere mungu 15 kama na barabumba kwana yabo Revelation no komanuka na reyo mwali moino 6 verse 15 and 16 Ona baruoti bense na abanene abatangani besegi na abanda abantu barene chinguru na kero mosomba no otali omosomba bakebisa sama buago na ande bakebisa semetano yebigoro yibona bagatabye bigoro na ebitare togwere moto bisekorwa sobo sobwaye ero yo karansete asekero kyo banane goseti tora linda mumo ye manwa yangondi haleluya ine semunge binaso amiro bibere ayema ngana kiora kwane kero igorego ika igora tebe ngoyo nere twakaganyire gosegora tebe ngebitu togwere erinde titora linda mumo ine amakweli nare igoreko ngokera 116 verse 15 Psalms Ekero ewejagayo 116 verse 15 Yes ekero abantu abachenu bo manene bagokwa amakweli yini gara yengenchenene asoma nene haleluya ekerora kwe amakweli abona abayengenchenene igoro osegara abayengenchenene nsa erindi gatuko na gotuma gotoko na gotera ubugimo ubwenge intutoka getenga igoro neko manyete andi igoro takora tinga ki ora naye gokoba moyo eariganie manyanga makweli naro naendo koboki unkoro naende chinse amoibere bona kana kwebulingira abanaku ise mokinda abokende ninchenda atebye bitunu bingwere ose ninchenda atebanga oyo nere Nyasaye oitutu akaganyire bono tigato torie mukutasali wonga amangana maya segento oja keranda bagambi mbali bagotugambira bali nanda abande tokura ateba ngoyare taisaine koba mugambi ono ukuminga kiare kobanga obugambi bwatangaziru naye sokorigi nkwa bwateisa kararinde kware koro kionde arore gosunuisane ona bagambi mbale bibirie koroka bariri imaye tingonya mugambi orago sese kwaru mugambi okaro akaro kora murukumuriri no manyete nganko gosore ine onyubo maeno kogenda maminje no kwani kwa Nyasaye na manyete erenga no muriri yare 12 verse 17 to 20 Ayubu Ayubu 4 verse 17 Mwanene la kombo kania bara basemia karatika ngosoma ole boseria asore kwa mini ngosoma tigatebe
omonene gakombo gania basemia obatiga getirianda woro kora bagambi bari bakogamba ebina baba bariri indio mugambi yakobo moriri ekera ayuri yaki kairwe wana tata etikotegerera nseme rieta moete kindi ne bintakana ne abo moraka e mugambi gagoteba nga TKK wangi ano mato ino mugambi bwe dini o ando okora agende dini ande gatogotera esegine ndoro no maana na bati anete ngati gatorore eriki kiaba okay soma ono manene gago sibora chinki ni kiaba ruoti oruo aboye bibarachi oma yago jaga gombo kania bakwani oma etena kige kogera lero chidini chiachie omontago someke bungo libaga ko ereza bune bukwego teba oiba chasiri niga erindo nyore nasago soera ongoraga osikikaye nande byosike bibiko ingorwa ebinge nabangi nabaichiro naende ebinge mbangi nakibaichiro ababoraka inki omoboraka ko ereza koru paka sedi omongwa no motebi ngangonya chinga kichire kwa konya kire ndi. Okay, someone. Iwa, naende gago onchora na bantu bale no kobua. Naende kenda gakora. Iwa, abantu bali basemeiri. Nyasaye gakobaura mangana bagokwana. Tiganda abori. Kwana koligererie TV. Liria abanene bense bagokwana. Kwegungwa kabone TV yenyate. Lirigwa ekisubagitetia kwana ligana liria okwana egintu gikukugaragaria niko ngonye ndiria ngorete TV ye nanda ari kumanyanga na nyatira ore muna na gejigu angonga kigwakora bauriru ono bare bosa elio nanda banta bagatuba ko urwo bosemi na kigeko garo mogaka go chigocha gusine kinaicha yani okwana bakagwa kuminga ga kingi bono kiandi nachi komotunya kebono ingi nje gochonye na manya ange kineke ngakiyakora ango okiarara ekiagere ouri rugentoki ande ndio mato mogambia koliria 31 verse 4 to 6 Proverbs. Nyangwa soma bugango. Nyangwa soma bugango. Ando go sonyo nde nari ngore go soma. Chikwaye chikese na karori kane USB yo kamwa boli oje. Okay, soma. Ayere mwali. Okonywe divai. Tikugwenereti abaruoti. Gosaba gambi. Igoma gweto mugambi nagwanete kura eterero omanya kwagenda obisi ngayo mugambi agwanete ko chakera koruwoye gochiarari yani okonywe divai asenare toko era su chinza ndo bagwanete kunywa arafu baise kunywa igo bagweba machiko nande baunjura no bonge Wabonsi abachandegete yani omonto gando ire kina ekine kekero gokerigeri no bomo ngongo kwarange kekerakyo oyo na romo maji lakini yeze ngencho mugambi aro morebi kwanyoro kebekire ori omachaire omoroka gentoki ego gwakori ndoje nayo korandi. Okay, soma one kikendi verse 6 wono iwe divai abantu yaro seratiwe edivai echanga oyo gochigosira moeke nyugwa kego tindia na edivai asoyo ichanete asoma yoye soma wojinza tebe nganga karana nyure timbo distress tigaba nywe erinde bibe obotaka bwabo nande mba baise kona koinyora emechando yabo igo bali mogote abangumete kero nywete timbo atibirengera libinge ayatoliara nebuku haleluya. Iwo mugambi okonywa ayatoiza iniko kumugambi omugambi okoera liguchigaza chia maruwa ngabeke gochiabunje toko na kondeta abazikari keo erikiane ayatoiza ini mugambi ine abakungu barabu bakwangarende abakukibere ebungo 15 abo bansero akona gweto ginganjo manyete njoma etamaru na ro mugakona na ro baba na ro tata ochikori giendo yo mugaka rendo kweta maruwa gatigara mbera teiyo oso
omore obobe no huo montoria oko montonde kenyugu giochoganirie no bosongo kia motindia erinda nyare koromo gitiyanda buaye bono okoyeka ayeyeka intachiriba abana babantu bande tigamba agende sukuru asengencho nkwangora maru kibese cyane ko gende sukuru mbu ochigocha naye basomie naye bagocha kolio mosahara baireremo kungu ondenere nera somia baye tokorora kende aserietaria Yesu ono bali bako siba marua aye gokogosa na bike kwara akora bune bukwe goteba ngakibone bukwe goteba 25 verse 27 Jeremiah wangero elio ngatebigwa ngamba tebia mangana ya ngabego chaka 25 verse 27 Jeremiah nara tire kenyoreke agoteba nyatebe kanywe motinde na moroke mowense na timoi moka naende asengenjie seginda rente asegati ya ino basacha bali na bakungu mogo siba kanywa marua erinde wogo tirimboka kuruego atiro omana omerana na ya sesegi otachaka gedari katenga gwatachire buya gakorundi gagotangani mate bwate komotu omogano yokarangaki anene yuro chiemanye koli kungorwani lese yingi yango koli rorogendo yani okumina ga kitaimangana taimangana ine yare ko banga mungino yo bochire ta someti bana yare ko banga ta basometi bantu ngoichora twarenge bana toichirega gari chira chingo terina charenge para moinali enyomba rende ngiyero ngoja gotoka yarenge bagungu bale batali na acha gasomia bana 24 verse 3 and 4 Proverbs marangani 24 ngo bitatu na bine agonya batabanga bana na batasoma inki yali enderie ine yechisemieri ndiga baije bambugate sinje twaka akabanyore ndagera babeke munu bakine abakunywa mabanywa mena abagosoka baso erege ntarengereti aye gwe ngomba beke munu amaizo kale okay soma bana enyomba nige kwagachwa nobo ngaini na yako ngigwa goetera soko manya asechisemi chingiya chire chihero chinyombe iyo nigo chigo icholigwa nebinto iwa akara kwarigeria yurochi omwarimu narengo sitarengo gose muri geretio omwarimu naro mochio akara USR na more miara narengo buaye karora kwe yurochi aongira ligu ngiego ligu aya akara kwarigeria yurochi nkwara buno mongi na iru chinyagitari chiri na chioka atare ko bataso mimbora na bare go etanie dispensary eri ya kwerende ayerara buno ra igo oruoje gotako iru nyagitari ngiya to ko iru nyagitari ngiya ekiagaro go koira takora tiki abanto bare bakoro kuchipuroka chiko yani erare puroka nyane oboremo ate nene gati omogori oboremo korwa no mooni korwa ne aroko bagambera orusiaria oyo nando orusia oyo erinde chia motigarera igoro nando imo kichibase ekyo minyo kibake sukuru oruome adanga njo manyete timbu atikende pi lakini yo monu oyo ne gakana yo akire sukari igano oboke inje ankoro sijibesa ndaire bono bari mokoro sijibesa moraire moko iro sukuru barogimbara arengera ligosemba barogera bana baino lakini ebiasare ebyogo korona bibyaro abana bao aserietaria Yesu 17 verse 5 Ayubu 15 ibungo bitano tigatebe omonto ogosigana abasani asokwenyorera chinibo chiabo abana baye amaisabo nigara ukore igomo igwete omonto ogokoria abana baye nigo ono na baba re sukuru okagete ngamba igwete na barabu na baba roche ngamba igwete komba kore tingaki aya goko benseye o akogenda bune bukwe goteba ebuku gebwata mangana amange na ende tware gwanja toye some inkware kogenda Makenzi
nkware kogenda bwa Ezekiel nkware kogenda Osakaora iyo kware goteba ng'omonene nkonye kira abenga ngotimukande kurwa sobo gimobo intimukende asoko boko kwao aserie talia Yesu. Mwenyezi Mungu awabariki. Bantu ase Kristo mbiyamore. Orandi mbwara tia tusabe togen. Akimoroje. Oyo korire ayatata gwangonyire. Asa bantu bonsi baigwete gepindi eke no ribieka. Oyo tebanga oyo korire. Ayo mote ringa brandi mbwana ka no rinko igwe. Ono tiganda ebereria bangina bara. Tiganda ebereria bangina bara bache turandira bara. Gusina igungo yonde nchongonyi. Tigana njenda areta aba. Chunu babe. Nubabere nchu nandi mwacha na bintu binu. Mwamanyango boibimbole mwacha na nchugocha. Mwachire. Igo. Ababuto kurani na barabwa. Ase bali batamanyeti. Ayonke baba mwarete bintu binu. Ira na mwarete. Ete bitamba binu gocha. Ke. Akimotete ko ngai naiga. Use na bate baje ne bintu byaba. Mbai kumuna nate. Ash. Bono yana litwa chakiro brandia bwa kabere. Agimo nganjire mbori abangina aba. Biyamole. Mwage tunyuro kero kende. Ngakimwage tekara korango abande barore. Bwata boge tambandore. Ke. Ayo mago tenena na kyose bwata nalitokoro. Ke. Andamba maitege. Ngakimoro cha bangina ngotema bari gosibewa. Batemire. Bwata buyana morongo boro kinde nje ngobera gati. Aratigo mopiro ino yokare ne keli twari gwonchora mato. Bono no nyuro tora. Togocho gani gento gebwate gitamba moina mboro kimna twari gokora. Kibwate buya igo. Nubono nabantu moko igwera magisia. Bono tegerera moigu. Gosa bandi bangina bonsi tenena. Abagaka ni moikaranse mokiri. Bangina ntete gosabira bono. Anya koro mongina tenena. Goso moiseke ora. None kero ikaranse ta senet gwakita ligwonjo kabwango njoka nako ile libaga. Tato korero gosaba kwa bene asingenjo gwacha. Oyo se no mongina jeri oraire. Tingo sabira bangina lindo manena aliche makweri arake yake. Bangina tenena. Abana bagaka bara. Ke. Lakini tiana abori gake abangina. Eraisa gotoka na akoro gusaba kwa mari. Mugo tinaro magende. Mugo baterindi batini ngakia magura kurwara aro gusaba kwa mari kuri. Maguru ta kurwara ekere toko gendaka. Tata Nyasaye. Mwana no moikomo chenu. Biamona asingenjo yabangina ababonsi batenene litukuri arero. Asingenjo yokoreta magombabo ase familia. Mongina cheli orarire. Naintwe orogendo rweito nigororo rwenge. Asigo moboria. Abatu ari gukubori litukuri arero. Otumanyi obware bwa matukaito netoka ntwara turara soko boko kwao. Kuranche bonekere bakoreta magombabo asingenjo yobuya bwe familia ye. Nando bamentere obasesenie na obaichorire byage byabo mbierero na kende. Agwetani mono obarendero okwegena kwa basoro gendoro. Bono kutokurwero ngori twasabire otosesene twensi twasabira siritara Kristo mubori itu. Amen. Wangina mo ikaransa. Igwa machiga masinini. Ndetera bonero ngori gocha. Epindi kia nawo kia rengeo. Nyakoro mongina ndeterero ngoria. Ndatekora wangina bago ikaransa. Manyanga matanga gako basobo. Na biro ngoria gocha gokonga igo. Aye manyabo muna go ikaransa. Na bene etu gwakia ko baigo sini. Kwenyoranga matanga rero na babuchi bangina na ramwitire una mo ikaransa tekiriri buye. Na ni mo ikaransa.
Itagu jiga komranje. Aruru kauchia njimiri muyano watangambia mono. Bwata buya, baba bwata buya, kara bwata aye. Ara bwata gocha igoro egere ngegunse. Bwata buya igo. Bia mono san. Abangina komranje njua abangina mbali rugura abaikaransi mete yo mwana migete naende erebuya ndetere ngori gocha ndetere ngori komranje ganto tegete guhakikisha nge familia ye nero yasukire kurwa seke asoba kongobo gochia se ekegwange kama gochia se kende abangina bali bawo kwane kebanda ime ndo mobesana na kabairu mwalimu keboko nakina agatumikire buya gomonde ne mono ande ndetera bonero ngori wangu bia mono sana ande batebi change nera inche nguru change bia mono baba bali bonyoro nu bwategente kimokirekire inu mere moyeno teba ngambi bia mono wangina naro na abange bali lakini tugiye gukumia tata ababete mbali koreta ngori hakiki nege kone sana bia mono sana njena igunga chiero chigo chikomeka bono bachigo chikomeka bino moikaransi onda tekobori bia mono sana wangina bia mono sana abaka kana ukundure yente keino. Ukiona cha mwenzako kikinyelewa chako pia tia maji. Abangina bia mono ase ntoma ndate gocha bia mono sana. Abangina bali bakogenda ka tutarate babagende ina ibu ensini ni asomo sangerekana. Bia mono sana. Abagaka tutenene abangina kera babeiri ga abagaka ninu mogontinyo bosoko. Abagaka tutenene mbasabe. Abagaka 20p. Wagakumate nduntu akaretira ibu. Wagakamba akaretira ibu gokoruma akora ngina asuru tatinini mubori ngaki gaki utabe kakerebi yumo chandore. Na inje na manyanga liroria kerebi na chaka kubika gusitumo bekere. Wagakatinena kusabande tata Nyasaye abagaka abaiga ubarae asobogi mu butambe uba mentere ekibarasire familia ye na kerokyo agwetani mono walendero kwegena norogendo rwabo nse yekiriri kyao uba kurubono uba mentere none ekibakoirana uje sichinga cyabo twasabira siritara Kristo mubori ito amen. Bagakanchu nchubona bagaka nabasaba mura bagaka bali bagwikaransa nsirende ngaina network ya butokera network usie mo yazira sinjina na te bagaka baje bia mono sana bagaka bia mono sana bagaka bia mono sana bagaka bia mono sana bagaka bia mono bagaka bia mono bagaka noemba ali bali guchimete magani baroche maisha na taliko ngene na bali bakali chibando ruguru bali chibando ruguru monete abakonye kumogocha bia mono sana abandi bali chikawa ma monene tiga baegerere kumotirimbo kakuruma abungora ma abanda abakuruguru bia mono sana omugambie dinotumire 20 chiaye momotebi chiaikira nari no bakongumbia mono sana na wache mimanje mimotomwa mugambie dinotumire getoro kiaya se family ke 20. Thank you bia mono ngima wose keraga gikona agwe getoro kyo muga ota etebateke ntange chichu mwako tegerera
tegerera inche ngoruri bagatari ai Mukoma gambi urwere rusiringi 50 momo ikiria roboti bia mono sana. Thank you Chamima bia mono sana ke nandi bono ichi aya koreta bono muntu no muya ndango ndore bali batumwa ichi Chamima ikomi bia mono sana. God bless you. Abana mobioke mobwati okobako gwomonge bia mono bono achi karansi Chamima ikaransa no muntu muya ndango ndore bali batumwa nyakoro monto gwatumwa bwebi bwango binde byonsi ntarajaga koreta ndango ndore uri mugambi president yite ya Kenya atumonye kara okoni famundi erango chake ndango ndore monto uri otumwa no mugabano ito we county moje mombere kiro ringa tai ndango ndoro monto tumuno mo senator bwe county ya dinda moror ndango ndoro monto mo women rep bwe county ya toma ango tirimbu kandi biwange imbaje batamire imorochi na achiro monto ogorogunga area MP mabungo ita tingo manyalieta momboria lakini momo manyete ndango ndo Chamima otene osora koruku Silvanos osoro ndango oyo tomwa nomo His Excellency Silvanos osoro tayo ndango mbolinga area MCA eneru yorabusi oyongo ikaransaling. Thank you. Ndango area MCA oyatoma ndango mbori bali toje kobori into kili 2027 yonya moranchu bon wa 2027 yonya bara moroje go mwana kobeke tikinga kere batayo mwamanya ngamba go jali tukuri tutabwati obokongu rori bacha mwaseru mwe gubuya kere tubwato obokongu nali tubaganyiti arali igo mwaigure jenda bori gendeke nande ndoje ngayesa isego jana bakanyo angatinda bori bia mono sana ono singenjo ntaro chionde esenjo ntaro chionde ogo chicha esenjo ntaro chio ogo chicha na abasororire njungo mombwatere abarayi bali mwarenke kubwatero ngori tiandusia baba bantu bana bokoboka abatwari kurandira barabu yamono achimongu morera ali mbamanyete buna bako gachi mwana Chamima akombolinga ninde people Chamima ninde people abondo chega asita asende agona wonsungoro round morocha amoigweti nda bono morwe enda bono ikara bono naga sororire gachigara ngari saruri korwa bia mono sana keme chando erago etanane chera sobo showa on bora bubo sesendi na yeso koraboro reno bu ama temwa robora buboko bara o worabu waselio boba ra yeso mosunto tame omwegene yeso nga nonya yeto manyeti egu rube mwegene yesa se chinch right robora
buboko bara Data Nyasaye naende ense yeiga twakwariganirio kwanene ya mateye yanyoriro gwako kwa makweli kora nchomo boria twamanyira matukaito nigara maenge asobogimobo kora nche bono naende kwana mona into asebiro binde twasabira asiri tara Kristo moborio ito amen. Kitabu kya Yohana isano kibungo kya 28 and 29 efamily ntaete moigu bono nyamware koigwe nganeye nyandi basomiranga mwaibure Yohana isano ekibungo kyaye ya 28 na 29 Timo kumia saya do not be amazed about this, for a time is coming that all those who are in the grave will hear his voice. Bari bonsi barase chimbera baragwerio giriaye na barabuna basoke bari bare gokora maya asobogima asokoboki wa kobogima wa kare na kare na bari bare gokora mabe asokoboki wa kwa gentoki bara amachibu arabere asekimaiga oratuko orarire asonde bwensi oratuko korara kurubon amachibu nabere nabakoigwa tari cheria abakoigwa nabare moyo babwata matakoigwa amachibu agoteba 1 bari barasire onye bakorete gokorukuya obugimamba korete gentoki mboreo onye bakorete gokorukube bugimamba korete gentoki moyo. That is why naigwo murandi akoboringa baka bari banywete echwanga mwari kabuyanga na arwanire segie ngiya na akori rorogendo eguto na akori gentoki na agachiru esegi na arwana lakini njale ngengiya na barwane segi lakini nja korete gentoki igobono buri umo ikaranstenere ngaki nsegi kigosokora arwana asobogimo mobori riswali nsegi kyokorwana aba batari kubura nimbali musika ine usemo abana ine nsegi ki okorwana araria asobogimo nere segi engiya gosenayo korwane segi akorete gentoki. The Bible says very clearly, the family hear this, that they do not marvel about this, for a time is coming ngabonsi baraira se chimbera egentege tangani na baigwe ryogiriango ryo monene bari bare gokora maya asoko bokigwa kubogima bwa kare na kare na bari bare gokora mabe akinenge korete gentoki kekuganyite unabona ngura arigerelinda abantu moikaransita banginambara murandi abanginambara yesamuka mumurachete era nuko na kumusuguma akarete gentoki yani oseriri mukaba mura usine merongene bono mumurari munari uchiga bono kuchina tomotera ri baba gotera kurigo goteranga mongina kuranja yonte bie omosu bati bono bwa njita matuka ngereire mbobe moroji turakore yani urutigisa gisaga chagite onywomire gogoseri bono nuru riutagite aye nura ake sabunga waseriri ongonyo serigwo angaye ningogo seria abangina bande mbara babonya getiara isakarete twike nyoro era neribirira bucha tiemechi umuntu aba egegusiga yotenga bakungumbaya ngiki abaretereire yani ekene mumanye tengene menu yabaretereire mogo keirende egere mumanye tingi mechando no monua. Why can't you be serious? Otebenga kiyaya omuntu oyo njandete tigangore gentoki
keye bono no aro chuchumererie kenyoroma yani wetanirie abantu yani wetanirie ngike kogere bisi banjete gotomani abamura bakegogi ke baba stiki nande kigagusireri gakonyora nyakundi otebanera akorete gintu neranjiti gakonyora kimaiga no imogetie saruti uroge omonto ningo nai yani bona anga yutini nensi buna bono muruche buna rere nsi yachi kaba abandi no bari abaisiki bisinini yani nyamabomba yani atigiti yangu musunguka omana gutara busa yani aguchi choma na gotatebinga basta tegerera omonene taliginta iginta kurigereri nenkoro ekera kurigereri enkoro na tegitaro re kubigiti yanginkiya Mungu tari mibiri mwane kirite isiko boni kimuta kita abantu barorengeri kiye bono batana koror no moiboriore otakiro masomi buya lakini bono ngwana kweba omotebinga kogenda matanga kogenda kanisa kotara sipara kuri busa mbobe erinda manyenga omonene naganeti atwaro bosera asobogima bwagento bwe kanisa yona bongo na gukumiga munango na wetense gweta na kuminga aya na ronta na korora no hamba ka matanga na bari busa lakini buku yate babu yanga moichana asaya eko rinsango koriri gintuki ngochiche bari bonsi barasichimbera na baywa na asikinta kumia manganaya egetabu gekuru kwa Ayubu 14 ekebungo kya 5 ngakegoteba Ayubu 14 ekebungo kya 5 ngakegoteba egoteba iga omonto niga barira matukaye na omubaro bw'imitiengi yaye naye kwaye chikire efamiliwa omonto abarire amatuko n'omubaro bw'amatukaye ningoyo barire n'omonene Nyasaye igonga naendo monene bunago tebanga he has decreed there is a kichorio bekire egento gekorukunge a boundary that you cannot exceed whether you die at the age of 5 years whether you die at the age of 85 years whether you die at 100 years the Lord has decreed the boundaries which you cannot pass ngo monene obekire chimbebe mwanya bantata akoregentoki wetane. That is why the family nkobate buyanga not be amazed about this. Omonena ate babuyanga isababu intangani nerogo chora ditu yogo timoka kwango kwani Tito Rina Moche Tombi Aiga Asenganeye Toga Obomenyo Vato riwa vatimoke Onye na wa Techimbava Kana renke Omoyone Omonene omanyire Konda kore Obuya yene rogoncho rera enkaki Igoni ngoma yetu buna cheli araire ngocho orire chingaki therefore the family omonene na manyete Why should I not be amazed? Revelation chapter number 21 and the verse number 3.
na siki ntego serenganeye gitabu no kumanuka 20 neyemo kibungu kiaye kia gatatu ngakegoteba Revelation 21 verse number 3 ngakegote elio nkaigwa elio giri nene likurwa sekiru kirikyo bonene ligoteba rorobo menyo bwa Nyasaye nigo bori na mwanya bantu ere namenye nabarabuo nababa abantu baye ere monyene nabe nabarabu igige ntigitangani omonene agoteba ekerara irani oboruoti bwaye natinye abantu bonsi gento kike amaliga natutinye amaliga naendo teba buye amateiwa bana bacheria na bonsi agoteba buyanga ekerara achiche makwiri atakore tigento takobo lakini asebono tebi omoikaransi nerenga makwiri na baro wono igwa nyumetara ikiroje kubeka matangase gesa yobogima bwao mwancho motoria keremo baso timati usemwa igwa nyumotara achikubeka matangase gesa na station yobogima obo mwancho motoria kerelireli otera wa Sulemani isano otera wa Sulemani isano kebunge kama gotirimboka otera wa Sulemani isano kebunge kama gotirimboka otera wa Sulemani isano kebunge kama gotirimboka iyo masomi achi ogenda gochi masomi achi inoka ndoche bone tini yeye ndoche bono ririate anga bacha ne flash ndoche no mine keligyo gosomeka gyoka baba tebanga marika goteba bono ni moterero mwanchione abaga tegerera abaga ndagete moigubuya nande motega matubu yoko gendaka agatera ukuguchi goteraka bono nindagete moterero mwanchione ninterera umwanchione na iguru y'umugondo abw'imisabibu ina Isaya gasoma na nchingara gatera wa Sulemani ina Isaya isana ali gatera wa Sulemani isana egoteba iga aya moise kominto abakaigwa aya moise kominto omoria karione na asoire asomo gondone ngusa liande mane amone binsari biane bigotio kabuya ngoriande eliana amono boke bwaye ngonywande divai amona maberane inwa basani ragera na monywe inwa banchani kanye mono injenigo na renge ndaire korende ngoro yane nigo yakore tegentoki injenigo na renge ndaire lakini ngoro nigo ya renge macho igwa omwanchione oyo dura omwanchione oyo gontura ngakiachaka monto ina araire monto ina araire igona igwete gusita igwete lakini nigaru roboti ngakiakorete engora rombu yakorete gento omobwere orambirire tinse lakini enetu gwaki yoko igumbu yakorete gento yari bono igubuna goturwa esimbe yengochere ngoturere bwoya tietura igusine chigoriru omoise kominto omwanchione liru mariane na omoikera nuona bagakambia muri
wakambia muri iga network ya basiri na kimwakirira eko ririete riukumanyite yesa gutungire tasi amate yao gukurangeria umukungu okumurangeria aye eko no riete ria tokora tigindu tumanyite kusiko temete buya kabisa ugakwira okumurangeri aye muraminyoka yani ukwerekerete ngayona riori serious lakini iwe simbeki moise kominto omwanchione liru mariane na omoikera nuone marieta arenga abagakambia muri ano mwangira ano narora amarietane lakini umuntu agojanjima n'urori oyomo tari babere nigakomojanjima gusumo ngwano yore nyomba na igweri yogiri omogaka rikurangeria gose namo igorere ngakyagote bagujimate inyigorere karati gabange no rutimira gwatoki iguga no iguru murangu bwangu osukura nyoru asinini nabukura amanyoka bwanga ake ngarindi kuna atogibwe riruma moise kominto omoikeranu yani ongongore chionsi no chikorete gento no chiri yani muno koiguga amasikani yako buchaime kwa minyoka bwango gose no kore gento gose no moigorere ngakyaga teba gujimati inyigorere ege ko ero motuone bate birura bara uratiga sinini bara rende irende ko barigirite ndege mwere kuratigira agenda okay bono iguna bateba inyigorere ege ko gero motuo no torire rime na etukiyane yanyire nembura yobotuko asukura agetia omuntu emere mare gokora nereri igondo ta yugwete gendeke oborendi bwa gentoki bwabotuko igakwa uyanga nyigorere egeko geranga oborendi bwobotuko na akorira ase na abeire bono na nyire ndo chineti gwake baba teo ikaransa turakore gendeke bono gakingo moebera liari nandire no mante bingonya naye ange neti gwake yabwa atabwangi chabirusi omo akakore gendeke bono tia tura iwo mongano yo ene neti gwake gusineri igwa buna koiraneria na rusiri yanka ine nyibike naende na asibiri amagoro ine nyabike naende ubi karatiga monto yiga na chai goro morango monto ya nati kwa kiyo koigora nera ngabo kaji koigora yani na rusiri yanga umurandi amagura harabite yani bono njiko koigorera ngangwanyi yetuki ekiki kekebe yendura arabu asikware mambi bakore gendoki. That is the way God our Jesus Christ calls you every day. Naboma bori Yesu Kristo agogo chanjima okoroka marieta maya omubasu no botuko okoebereria ogo chanjima guseno itabiri ogiriaye guseno igore enkoro lakini kwa matebina naki nje na arusiri yanga amagoro onsibiti maigora takora tigendoki teyo kwa na chekina onye nekongo onye nebusa onye no botomani wakwero watebanganje botomani tinda atiga bwango ya basta karatiga sinini mukira muisonde narete nande nari ndengere tuji komento gatatu yani kwaba uri utari koigweri ogiri omonene yani bono gwasiria network lakini omonene ga koro kia yarama ya rori gwacha yani omoyo sasoka yani abangina buna baikaransita omugake kerago chichanga abuguritia gasakara kurugimbaria abigita gasakara ki supermarket yachi kurugusi gadi mat yani abuguriti gocha omugaka goteberi gukurukuri mati ngomaka karibu yonge ntukigata yu karibu igone sakari ya abuguriti lakini basi taigwa esakari yechewe techa mambi karibu nechebo neti gwaki yabora igubune bukwe gote ojimati igwa
omwanji one akabika okoboko kwaye asekebao elio ngaba n'omusasuko bono mwatasikisi sakara yaurukire asekebao akaba n'omusasuko monene asenkoro yaye ngaimuka gojikomoigorera omwanji one lakini yanga naruseti bono timati usobekire amaboko ana akanyororoka manemane n'ebyara byane bigatonya manemane ase obobwatero bw'egesoro keria aye ngachikomoigorera omwanji one nganyorokorire gentoki ndio kumoita ba Yesu nekerore buya gose nekere network ebore ona abande mbari ga muganye nga riri kabisa uroje network teyo ngabasta nju tusabere injuga akibatiso ntutageta gwatakiru batiso nekere network yare buya gose nekere tai mwatokori ebibe tuiro morwaire roche yani orabeka amache ke unoke moite na basta ari kirugentoki lakini lilitwari kukuchanji manga ibatiso niri muina basta miaka tera ere batiso ninje ngore gentoki ninje batiso lilikware gosoro ruanganje kanisa ekware gotebange kanisa matuko na korite gentoki nario lakini amakweri agoteba buyanga amakweri kagochicha ondite yoma ete network ndie korite gentoki indiere ndioko moita ba Kristo na karurwarete usena karore buya abagaka tiana araba bori ngiye kara chikwa echi agaterira achichira bangina boka na bagaka ndoje mora usaba gaka nigoro bali abagaka bayete igoro no abaga ikaransete batabwati abalindi akotera nguri namba 354 gogoteba buyanga bagake myoyo yaboteri miya igana bona amanyanga amba mati gotera sinje miyata kora tigenduki teri miya yonje tinigwe chanda asiki lakini munyore ngaki rituko yesa gukurangeria nalio kumuita balireri Kristo aguguchanji mabuya ogosorora buya lakini tata buometepa netwa kitekore tigenduki peyo lakini kaya kuchikukuorokeria gantu gakeiga riro rigwaita banga kweri yani agerachi kuigora ebuku yate obuyanga ngachikomohigorera nganyoru mwanji ono korire gindoki ochire ngakiusuja kamanyora ikibungu kia namba 10 abwe asitole bono igubuna guchaka matangazo ngirarigisa omwanji ona matangazo chakire nyuma tutaraikabu tubatebu na jagita akarara murigi arabiyeka baba igorabu kibunge kige gutirimbo kabwe situikire kanyara omoyo no kairianyeka ekera kwanete ngabango murigia kurende na koragentoki na monyora ngamurangeria kurende taita beti ekera barendi bobo tuko barengi kora tomochie bakanyoranche bakangaka chingoma bakangure getamba gyokwabo gyekwambara namba 10 bon omorigiri oboriri bono ikiria matangazo ekere kwarigiri omonto okoborete next goikone bwe jirani gosege sobeka matangazo ngaki omonto yare kororokana kumuranje mokororo omonto begete yanga buneye mumanyo inero okora gentoki okori bono tujake ba omwanji one nigaro morabuse okomeka naendo mobariri monto embi yare moigwete omorabu no mobariri what is the difference mbia more osono bwanzo akomenda ngomonto akorigia nigaro morabu okomeka ochakira matangazo naendo oro mobariri
ni gari no gwatana neka kurwa sabantu chiri bukumi omotwo ya ni go bwate gendoki ni go ngabunete abwechenire etuki yaye ni gero mosamuguku buna marionya yeke gongorwa aigwaji baba ni gero mosamuguku bwo bwari na ene ni gere mwamuti une marionya agendoki ona atari matangazo ajakiri ochinura atigire iyo ya akitura abori mbarenga banjita matangazo keragwa asiri kuru asomanene igute gete mwaka osire pio chaka matangazo dirio monene aguchanji manganju family ngonyo ndinari omongina kutara itaba Kristo rituko ririndire mbara igubuya ngonyo ndinari ase amateye omongina ararire atarana cheki negyo goso ase Kristo rituko ririndire musangirikana murabo rituko ririndire gina kiri mu baso nyuma masunto tarakora gendo geko era matangazo ondete yo yanjite yesa kerao kubwatuka liro liensiro lyo mwaka ni yakora gendo ego konyora nje yare ko baninji anga na monyoka bwangu ndukasi Yesu family njungo bosia family njwa nongo baboli riswali yago sonde nara nono uri okonywe kongonya kuro ntebeli ga kenda bwongo sap family yo mongina cheli orarire chwa Tito Rina Tori aiga familia yera gocha buno mugano wako eraiga tunataka kufanya maombi ya kipekee kwa ajili ya familia. This is the eulogy of the late Cheria Bochere Onteg. This is the eulogy of the late Bochere Onteg. Path. The late Mama Bochere Onteg was born in the year 1938 to the late Mzee Paul Ochoki and Mama Sabina Nyansiabuka of Bobarek Kiendege Village, Eburi Sub-Location, Modicho Location, Etago Sub-County, Kisii County. Initiation. The late Mama Cheria Bochere was inserted in the year 1951 into womanhood. Education. She started going to school in 1948 and sat for her CHE in 1952 from Nyangweta DOK Primary School. Marriage. She was married to the late Mzee Richard Terry Sagero in 1956 and they were blessed with 9 children, namely Elizabeth, the late Arasa, Esther, Aris, Marcela, Tom, Keva, Chen, and Margaret. Christian life. She was baptized in SDA Church where she was as a member until her demise. Sickness. The late enjoyed good health up to 2017 where she started complaining throat pains. She was taken to Kikuyu Hospital for a treatment where she was treated and come back home. In the same year, 2017, she felt unwell and was taken to Kichabe Mission Hospital where she was treated and discharged after feeling well, but under medication. In 2023, May, she became sick and was rushed to Renmek Hospital for treatment. She was treated and came back home, later complaining of the same problem, and she was taken back to Renmek. While she was on treatment, unfortunately, she passed on at 7 p.m. on 15th May 2023. She died at the age of 85, leaving 8 children and 45 grandchildren and 36 great-grandchildren. May she rest in peace. Thank you very much. Singenje omugano oyo. Onero omugano omongina cheli orarire. Ono nchenege nanga waka kabaino mbaro. Ngai bakari.
Juse mbugete no bara se family. Oh, abagaka babangwana. No mura se family. N'abangina babangwana aba. Nyamoro no mura se family. N'abana babangwana aba. Mbali se family. Ono mwari wanje baje gakore kipindi ngire kilitwate abanganyarebe n'abana bae batene bosi. Ose nakie. Ngirende batago kiraga kitimba sorore timuri gwe. Abana babangwana aba bonse. Abangina n'abagaka baba. Nubono njubono goje. Nyamba yomoro jimuna na chakiri kurangiria balisi baje. Balisi karetana ni familia bono tokoro gusaba. Kwa sababu nimengoja watoto wa hawa wafike. I don't know whether they are getting the information or not. Abagaka babo nachire kubaganya baje na nyore mbali goje na ndete naso muntu wae. Igona linda agenda buya. Usibono gake. Chikana ali so muntu wale wegeke mbarabali. Nyakuru mwaka bu muntu tinene busia. Abana mabere magege. Okay. Barandironga busia tokoro gosaba era tomana koleta ji family in that capacity. Pastors, please come up front. Tusabe amajenu naenda amajenu tata Nyasaye bosibu aita na bosibu ao family yo musombo cheri abochere batnenire abana abachukuru baye na abamu abaso kwegena basabire koranja monene gusini gukwaho konene babari gorase family dingana tuegeire munanya gusira arariro kumanyete konya nabatigaire babwati umugweka noyo kiagara bwango gokwira ni buroti bwao nigora akire bari boka baebe kirange bangire nseye bagwanchire ujako baengeria yobogima bwakare nakare kulende bari barachore kwanga naye boigo no bange ibageri kwarure tokonye tukumanye kerabe ugutimoka nkwaba mubasukano wetera sama kweri turare no gosemeri gwoko boki gwaso mabwakare nakare nabonsi abategereire lingana lyao ligenderere ko baebiaga se vinge wanche kene ne kene kina kikarasi bora abantu kurwa se bibe wana gatukurwa makumu sombo wae niwe oba obwanchani no morembe no bomo bagenderere gukuru kia imena isiko ase chi family chiabo ase mirimo na ase biasara erinde gwetera ase bare abange bakomanye na abandi gatukuru atokogenda ase chinka chiaito maneno twa mabera yepara go gatwekire buya na karora abe go kwaligania abantu basenge jwese batayenchenu ondo moito tabasikolema basabire no kwegena ase rieta lya Yesu Kristo maneno ito amen. Komenta nayo mochenu osiaiga abana abachukuru n'abachukororia umongi na bochere onyalie kubo gutimuka twaletira abana basikirukia okyo banene ubaremie ubarambulirwa kwa uko baremu abachukuru boigo baremie n'abachukurori boigo baremie andonsi asebakoba Yesu barorekanire twamanyire ngari gwa muri atigaire riri nene kurende Yesu bugoriri bagerio undo tarana chekina umukonye agoitabe muno motori bugima bwaye wanje kwa gokoreke nsirie tali ya Kristo soro motoria amen. Barandi ngere family yo koboko ronga busia barandi boka baba koboka balisi saruti ronga busia muban saruti gamba barobo ronga busia balisi basaruti mo ikaranse
Osaruti bwango. Biamono sana Elizabeth sukabosi ekorogwe Elizabeth n'abantu ba Elizabeth ngayari nero bantu be Elizabeth njwa ndwatebanga nande moikaranza ke bantu be Elizabeth tenena bantu be Elizabeth tenena Elizabeth ngo bakwani yale abatebinga bantu bayana bwa Kwani riwairire buya abana na bwabo onena korugwirida ya koruguberi stars ne romoke no ya korugumori sine romoke saba mura no ya korugumaiko na romo mura no kabere oina romo mura manana korugokai Noi muka mumurone akoro kwesta. Yamano sana. Mama iti familia Elizabeth bo. Yamano sana. Ono basaru teliga ban. Familia Arasa. Familia Arasa sukabosi. Abwa. Otora sama bembi atore. Samarieta ankoro kurusi. Oyo bwara sande. Jentene ina antene ine buno mamuro manene bwo mochioyo. Anko Keva, Anko Tom. Ni ntubona twatigaire. Ege ntonda abasabe otore tomorembe unori sokora abwate. Tosikane, twanchane. Oino oro morembe nda asabe. Nto basakoro kiamate obubi. Omorembe toreta maskani yo mugaka Elija Onteri nche nonde gabu narasa kende gionsi moraga ni gokora igonte ni buna mumuromi no monene imbe included timba sago tigwisiko buna arasa na kwete gosemeri igonte ni na buno mumuromi no monene in case ne bane mbori yagorwe yatananu aba muramba tatu mo basakweba motige isiko abana barasa aina aronda abasabe no turamo na atebira aba matembi asogo chagoto apore incheni nabandalire ekiagera etwatige tutoraba sinini sana omongi no nero tolera bakabuna bano twaikire iga kende nkeyo tuwa mwakanire nje ngorra none miaka baba amenyire kulingana na mayari akorete yogotolera nakyo amente irwe miaka nabakwani imbia mole kwane Saudi arare gande tuweka chingo bogeka ngase ukwana Bono yangira nelinga mbia mara litangani asenge jogo ikyo mayo yaiga muno ikiro mama itukeli ntu ali manyete kolende ndaro tu ali rora internet ya for photo of thanks kwa miti ne manyete lakini bene tigangira nelinga mbia mono asebe sibali baire toko bako na bwansa butwa neli yanda twanyale ko bato toko bera aso mugaso kuganyange nyangi ya mamere kuira ne mbia mono asons njama lieta igonkoro kwesta bosipoli njo mwisiko batatu asema mama na mwaroli era ne familia yane oyo gakoro kupito mbongo nero yo kabere omanene tayo oyo gakoro ku Maxwell nere omwana one o kabere uchia abakasa abamura nero makomo muromake oyo igakoro kuyuka beti bochere nero omoisa kwa no make
Oyo ni gakoro Robert nere omomurano gatatu. Oyo ni gakoro Jane igare omorugi bwa Alex oyo tayo gaiga. Oyo ni gakoro Kerubo Secretary ni garo morugi Opita. Oyo gakoro kwa Lecho ni garo yo Robert. Oyo ni gakoro Jane yare yo Maxwell yu gatatu mwana. Ni gakoro Lecho yaro misa kwa no kaberi ade ne aroma nene. Biamo sana. Alisi sikabosia abantu ba. Alisi. Abantu ba alisi ngaibale. Imwenda uchinchuta bwangulenda. Etwate tonya ndimo koberanga amoto konya. Murabo. Nyako maite nga baibuli ba ombara. Prisi njubosia. Ugakoli njubuta. Nonondota. Mwakota gocha kiro Rora yuo mino. We are requesting nga moba manyibwangu bwango sinja abantu je bajakire kogoya nesinje mu baso. Mubaso. Mwachiri mwezi. Sukabosi. Atana ne raini ena litoko barra sukaboja bosiga. Iga nali mwasuka gocha rugoro makore ngani yen. Twaba manyereri nga bambara byabo. Bataba mariete taratara. Bago ikara. Nje abana banyasai abakena banene bari mwachire ko tobesikirori ngarero mamu mutana nyarite ko okorara asiri tukolia rero ko gendali tiganyiriri bageri bya bene mbakwani wahirire biya mono kegima bwana nanje tiganja ke no enkoruga oyo ndinet nyambeki igare mukano murone omonene oyo tayo gaiga oyo nchoni machuka mochokora no monene Ririan mora mwana no monene Meri ke muntu mwana no moke asaba nyaruka oyo roko motu nyanjama igaro yo pencha omuchukuru oyo Faith Barongo yaro mwana no gatatu ngocha gaiga narororongo tagia marietonsi koroka Charles Morris Arasa Onteli omwana one ogatatu asaba mura togocha naro tokoroka nga magembe Benjamin omwana one okabere togocha oyo no mubyara one igakoroka nga Joseph Kisemba nero mugaka Oririan togocha gantu bwate dina noyo one omuise ko okabere togocha igakoroka nga Stephanie Machuka yo no makogati olimyeri abwete kitaeka isana oyo igakoroka nga mata ale omongi no pencha bona tiganyira nandi wechimuina oyo tenina nero liolende tuya nanje mukande enda biya agakonyo mosigo obomochiwe nanje nera agankonya nanje ngamukonya nero menyeka kwana lingani eli marende gaki kumwakonya nite madai akwana lingani ali aki ndiye mono tinta yo kwana manga ekogera amanga kwaniru isiku kwana bono igonda base kubugol gumbirinya gitali gwetro mu minuto rikinga kijinchi nyinge yagaki ntimoke yotewe ngambu yamana sayo nsakura tukulia rero kenya saba sisi ya mweka asiri tukiri yamana sa ona kinali ukwana asenge ntawa sera managocha mtu amanje to bukumya kyagera atolera abana kianda ondita yoyete agatolera buya una mongino ndi byensi akolera abana baye
Fono mtu atema kumya lakini Nyasaye akamwanja muno gutubwa. Nkinari bateba. Ntunkorera tole nkoenda tole. Bana bali baminto mwatigaire oyore tomu na keba. Mongwano ndagateba iga. Esinyoma kwanu bobe bamureta kureti etabwati. Kaki abana baminto. Asobanja kwa manene. Mosoe kanisa muna mama na tata aliko ende kanisa anda agatukinerie kanisa mogitere tata na mama ensinye nale gotebira ekere mama aliko alikana komungo bwire tutara manyangango kwagukia na turangere tutugaikana nseke iriri kere muinari iga totebetia abana bane nakure kere nakure na batigire gakinya sabe nainu andi ko bwa mono mwanjane Yamano sa Marieta na sinyomenda Simeon no liote na korkineni tata no ntel ne bwatrete namba inyi Yamano sa Yamano bantu bamalisera sukabosyo nabona ariko basamo babengi gose mono yake mo babengi moise ko babengi mogo babantu abaye Yamano malisera abasani ba mama abakwani mbya muri mwese abere no mago ko barora sengenjo mwaza kutusangesi orogano rumiso rwa mama sama jeta muna mwaibu oro kumalisana nyaboke kondo mwana gatano asinga ya tata nje nimbwato musacha na ende nimbwate family ya bana 6 abana star lakini nyanya alikanitenga ya matali kunyara hoja singenjo ya mangana yechigas arabu no moke na ale school kuetani abu nimbwate mukabamura asengenjo yechigas banyari kanitigocha amona abana bawo bali mwaro bali kirali batayo lakini rende bona cheno mongina mwakone no ale olio maito okonyete kuruga iganga genda ali ngachikumonyolera abana igongo mwali baga entro tsi familia Yamano sa Asanti nkoro ku James omali yubuntu ekasitire nyake mongino ne malisera buata bana sta omuramba bere banyaruka ego bale bane ono onko bagero monte kwanire kuruga ige ose tigante we oyonero mumrono monne akoro kubugiso nyambane omali iga bakumoroka gasami oyo maokoro alia koro kumagoma iga koro kwa Rusia igo akoro kulus magoma arukire ngira koro malisera nanda koro ngira koro mama ero moiskono okabere momroyo nero yo gatato akoro kuchaspa mogoi ibu mali nero yo gatato tubwato moisiko kaneo kobera gaiga lakini ga nyole kante singenje kasi akare Mombasa akoro ku Tiffany Kerebi usangine sigana wakomoroka uruoro royo iga akoro kwa Mirika kwambuka noyo mwabo ntelio lenge then ndubwato yo moelio otayo gaigo moke the last one okoro kwa Shalini Nyamoita akale singole one time konyara ubikaga this is the family monagocha biyamono obate bia kimokoira na moira na bia tobasabiri Nyasaye thank you very much family ya Tom and family sikabosyo bantu bato mungai bari Oba teba to mama ngana chona bwana roje ngato muna rotigeru gepindi kinga kiamate moko matebi akiyeri usakerosi mwaka bate birokerosi okiyeri magos kwa ni bia mune tigamba mani family yane amugamba libabiri atayoba asingijo ikisaba tangunya uyo no mwana ukuruku yabeta gusifayo yaro mwana no muke uyo Kristi nere mwana no gatatu uyo Pires kiunga yaro muswati one
na inche ntom kuru asinke nade enke yinde umwana usita bantu yanda ndwa umwana usita asaba mura yinde umwana inde kabiri bono igentu ndatebe paise ke ba minto kundi tengo bwanchani na ande tigare kwa bwanchani tuigane kanisa to kidio aina arona bwate make yamono sa yamono wewe tete ribaira ne kanisa bakirio akima wote basai watu ke kanisa bakirikiri familia ya Keva and family, please come up front. Ina familia ya Keva. Thank you. Gondo muy bueno. Ante toko bana mangana makesa. Bana bali ba minto. Barugi baitu. Bana baitu. Chiango chaito masagero. Ni familia ngi bayanula. Amate abasani bechingenjo chonsi abairi bechingenjo chonsi abari kandi bo moje ko mama tigamba kwani ngabwairire story ntambe sana tanyari kwereza lakini asengenjo yichize na muntu unando mwewe na mutaje kokora kurwara kare kubwata magana makisa amwe bali na matuko matambe ikona lingi chitasa abana baminto nabaire na babika ibichane kero boroire bwachire kare katika bire mbega bakonyanga twaruta na makindi sana bakantuna abana baminto lakini bono mamuri to enkorendera ese gichigento zachinde kyengo kantu ikerana na singinjo enchera gwata gete kolera mama nenchera na tagete zachinde to kuikera bono mamuchire omoiro zachinde tutekera nitanaye omusani ori zachinde tutekera nitanaye kwa kinyume bono ori ochire oyo kuja kogenda nyunji na bono tali gotika tuchake upya yoga twabera ne zachinde agabe katika bere mai kintu yakabere ngokolera ekanisa mwaruro musana ntanyare ku explain ese njondo jenda asikuri kibita bibisana ekanisa mwabeire abange mono na isachinde oi lweni amateri gereti totamere kanisa ineri kudio so ita to kata ngambia mono ekanisa ditangani nimbu ato moruki oyo dari babe wala ninja kitu introduce familia ni net mwenyewe onero mwachoni oe ni kombo nero mwanone abo kwate familia zirini mogo soka kamoko irana chinga kichiricha ino mwaira mwati kabiri mwa ngokora familia ya chen yango nyasai aba mente na mwa nyasai yamono sana familia ya chen please bantu ba chen yayerera aba Margaret na nyinyi mkae nyuma hapa Sani ba mwambia mwalimu nche mbwate familia y'abantu sta nganaro gontuke kakurwa mu murumi to munene lakini asingi cyo yakikasi asa biruri baga tanyari kaniteke nabana mbale bangensara kyo koronga basokake yuga kuru kufeid muraba batumia ero mwana no munene yuga kuru kushila marema batiria ngaga igameri ero mwana no kabiri arasa nare ngari no nteri lakio koranga munya pipigi nare babu to bwate yasari kabachira komorosi kongo tenga mbia mona singi chiwo chenyangi ya
mama twabere nera matuka mange twamorere twatemete komorera twatemete komurusino ninkaga igatetsinya gitari twamuhira bakachinyumba cyaito twatemire konyora mbonare ngabwo ngaya obeira matukari aga niri gotoka bwoye neraga ntebyo chini una senge njuchinguru chenga changereire onta keire gotoka ari se keiriri kiani lakini ngabwa nganga kibona nte ngabwa timoreta ngateba yana bonko moreta eko erese ko bangararira bwone endiki nabo kerana gonchanga chuna taita basani bae n'abantu bae bekenyoru n'abana ba minto kanyara ko baginko moreta na moreta iga tebe chanywari una igete obururi bukagenderera anda kanyara ko ba komenta na tuachite bakanyagitari abanyagitari abana chiete na ndinche na kumbete mamu minta maiso akanyara ko bagakogenda abairi n'abasani naruri mutu anchete abana ba minto korubone ngumbu abana barengo baiburi ba minto family eri yabugirange ngima ko mwachiro yotigara kubaira ninge mbia mono mako biara abantu ngwangu baremechi bati abakukata mamangu ebale ko muri bakakiria ari utaka kulia mako biaro sese niwe mukamura wa minto na abana ba minta situasira mama yasa umuire kero muntu nkwendari mamo minto rare bya abana ba minto toigwane abantu bekenyora abairi n'abasandi ba mama mwenda bya thank you so much. Thank you yamono cheni asinje mirime miya ayokorerwo na matuka kuna gushuka. Thank you mochokorori bwa Teresa iri ronge mai jona tigaire geti useke wanda Korok Margaret Muragu injo yo mama moke na tata abana bane mbwa testa asengenjo yechisukuli yechisukuru mbali konyara goika nche muna mondoche timbwa atimogaka asirete ase omwana ono monene igakoro ku Grace Mura amurogete baba omwana ono kabera akoro ku McDonald ontingana ase eri aga igakoro kwa Rasa oya akoro kurudia kwambuka nero mwise kono gatatu. Asante bia mono ine family ya magitenda aga kidogo rudia ai magitenda unate batali na mogaka iga korreto mwako chai akanywa akaenda matanga asekasi nyane kweni watono akakira nsekiro igoro kuna abantu bekarasta matanga akakwa katinde akora akatiga abana staterna sosinju okay pare karati kita wanasta abana bwa banene aba onero monene watu no mumrori no mwana ori abande mbaro abake tamanyeti asebali family yo mogaka eri chonteri examine magi una mwana mako tigaire you know what is happening and where she is staying ikondo cha se program ali kirao kare company ekorokunga Nairobi Kaboy Company Limited lakini amenyete bwe tamanyeti abana asebali bana baiga oya meta se sister yane kukorale college ya September mumuro yo chiro chao yo kindo boys yale form fare ngokorale mwana yenyaroka class 8 ya okora nabo abake pakanaro taraika grade 1 tolendete so family yo mwakente until whether say Esther na Keva sit down mo examine mubodi magi asamenyete na ndenga kiamenyete timadio sina kwanira bube biamano. Thank you very much biamano sana. Praise God ne tesoko ngalibaga nyare kolera baba wetero gotera alimo kwana komoranche togende tete kolera baba wetero gotera libageri na lisororire sana lakini mwali ngire igo message ngo pass ndete motegerere sana a message ngo pass nero ndete motegerere ne yokoreme sasa
In the dark of the midnight have I lifted my face when the storm soars above me and there's no hiding place. Mid the crash of the thunder, precious Lord, hear my cry, keep me safe till the storm passes by. Oh, till the storm passes over, till the thunder sounds no more, till the clouds roll forever from the sky. Hold me fast, let me stand in the hollow of thy hand. Keep me safe till the storm passes by. Many times certain whispers, there is no need to try, for there's no end of sorrow, there's no hope by and by. But I know thou art with me, and tomorrow I rise. Keep me safe till the storm passes by. Oh, till the storm passes over, till the thunder sounds no more, till the clouds roll forever from the sky. Hold me fast, let me stand in the hollow of thy hand. Keep me safe till the storm passes by. Oh, till the storm passes over, till the thunder sounds no more, till the clouds roll forever from the sky. Hold me fast, let me stand. Sataka tumwa karibu mwesya Mulisinara ukurwa Sadaka munatumwa Mulisi karibu. Thank you. Biamore mwense amura senyangi umongera bochere nonya yabeire buna yabeire igoronja bete pati nkaumera musani ukurukwa ngamenya kamotebia ngamatanga nara onekera tuwa kwana komontebia ngamorentere rungoria ase family igo ontebia mbarentere sinigichirifu ibere ase ngenchioko e family pole like kiabe terintanga ase gikyaro manyanengo takaru manyabuna biarugo biamono na nabasabira maya ne family pole sons biamono Ukora toromo sangere kano nogo saba kero montate ne igoro asengenje yogo saba. Bari bakwane family wanongora saba tole kumana ko bakwane tata nyasaye oba kona ndo ego bonene yamana asengenje yobo sera bwao ongino oralire igararira soko bako kwao bonore mi amateye yamana asengenje abasani nabayiri bacha akero yomana pondoka kuachiri ya kwenda kwake basabira mabira ye paro ba ikibiya kero yo moito sikone bako bibasore oranje toirere bono kera tokwenda ali asenga koma ni mongina onana ko ranchore ndembere elia buna kwalendete ya Musa twasabira sitara Kristo mubori ito amen bantu mwensi mogenda nkabiya Naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gocha omosalaba ninde no bommenyo ubuya
Inyetige enseyembe mambingia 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 Nitaro moche we dhahabu mambingia Konda mwegene yeso weka Konda koro wancha kwae Inyetige enseyembe mambingia I heard from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions, where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambiengia Nitaro moche we dhahabu mambiengia Konda mwegene yeso weka Konda koro wancha kwae Inyetige enseyembe mambiengia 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 Nitaro moche we dhahabu mambingia Konda mwegene yeso weka Konda koro wancha kwae Inyetige enseyembe mambingia Rugendo roko era toko
chikobao barendi babo bakobao obo wenya tibokobao mario gabo takayo marwaire takobao eme chando tekayo marwaire takobao eme chando tekayo chikedu chikobao barendi babo bakobao obo wenya tibokobao mario gabo takayo marwaire takobao eme chando tekayo marwaire takobao eme chando tekayo Kayo, ebibe byonsi bikobao, auma kweri na sekererwe, auma rigata kobaruro, auma kweri na sekererwe, auma rigata kobaruro. Naito
Nyasaye.